Ia, ou te fiafia foi i lenei vaega o le afiafi o fofola ma faatalofa atu Samoa i lau maimoaga. Ia, ma lau faasausauga foi i lenei vaega o le afiafi ina ua 6 minute ua tea i nei le itula e 5 i le taimi a matou i Aotearoa nei Niu Sila. Ioe. The country of the long white cloud. Aotearoa. A faa-Samoa fa mai, o le atunuu o i ai se ao matuā umi ma matautia tele. O folofa ma ou faatalofa ou te faatulima ma faafeiloai. Patipatia malo i lenei aso, auā o lea ua sila saaga lupe o le taeao. Ia ua taoto tafa manino ataata o le tama o ia o Samoa na galo ataata o tauleleia. Lea na momoo ai le teine o Fiti Maupologa le alo o le Tuitoga. Ioe, ma faapea, ma faapea saafi a le teine, e, le la lelei o lenei tama ua ka fia paia. E foi la le talitonuga e faapena o tatou lagona i lenei aso i le matagofie o le alofa taumulimuli, o le alofa laveai, o le alofa taitaitama o lo tatou Matai Sili i le lagi. Ia, lea ua mafai ai foi ona outou silasila mai, e ui e le mafai ona ou vaai atu, ae ua lava a lau sasagi faamanuao e ala i lau omiomi mai, o lau talanoa mai, o lau lima matua, o si au love, o si au ata, ioe, o si au fusi o le kea, ioe. Ia, ma le foi o le a sauni e matuā omiomi mai ona foliga lanu mumu i luga o le tatou polokalame. Ia, viia le agalelei o le Atua. O lea foi ua mafai ona tatou toe fetapa'i i peau ma galugalu o le ea i auala o fesootaiga i luga o le matou alaata faasalalau, le Blue TV. Ioe, ma le polokalame ua faaigoaina o le Tautai Ae ma le Manuia, Tautai Ae ma le Malo, Tautai Ae ma le Fiafia, Tautai Ae ma le Olioli, Tautai Ae, ia, ma le alofa o lo tatou Matai Sili i le lagi. Ia, auā e i ai lou talitonuga, o lea foi e te silasila mai ma e maimoa mai, ae na faia e le Atua se mea lelei mo oe i lenei aso. Ioe. Viia la le agalelei o le Atua, ua mafai ona tatou toe fetapa'i, ia ma tatou toe talatalanoa, ua maua foi sou malosi e faaauau ma tautua ai outou le atunuu pele. Samoa le atunuu fa mai o le atunuu e faamaliegata. Ioe. A sala foi le faamaliegata, o ka o ka e ka fiola e ka fifi. Ioe. Ioe, o Samoa fa mai e, ioe, o le fue lavelave. E leai se vave. A vai tatou i ai. Fa mai e leai se vave, e leai se poto. Ae toe tu nei ma toe tomanatu se i fai ai sina tatou tamai tala aua o lea foi ua tatou i le amataga. Ae tu nei ma toe tomanatu i uiga o nei upu. O le a le faatofalaiga a nai tuaa i tua atu o nei upu ma nei taulagiga o Samoa fai mai, leai se vave, leai se poto. Ioe. Lona uiga, e taua mai i o Samoa, o le, o le atunuu e le faigofie. Ioe. Auā e mafua mai ona e mau eseese. Ioe, e faitau eseese. E ese le mau faa-Upolu, ese le mau faa-Savaii. Ioe, e ese le mau faa-Leulumoega, ese le mau faa-Tuamasaga, ese le mau faa-Lufilufi, tulou itumalo ma Tumua, ese le mau faa-Puleono i Salafai. E leitio foi faatusa fai mai o le eleele e le malie i vai, e faamaliegata, o le papa faamaliegata. Ioe. Ae ina ua faavae loa iā Iesu po o le Atua, o. Ioe. Ia ona fai mai loa laia lea o faifeau, ia aumai sau pati e le alii. Na faavae loa i le Atua, o i na aofagatasi uma ai, ma toe solofa lelei mai ia ma avea o se punāvai e tasi. Lona uiga, auā o aoaoga ia na aumai e, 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 e Iesu Keriso e ala i lana talalelei, fai mai, ua le toe tagata ese outou ma e ua aumau. Oh, e sa lo matua mākou. Ua le o toe tagata ese outou ma e ua aumau. A ua avea ma tino e tasi. Ua avea ma faamalu e tasi. Ua avea ma aiga e tasi. E vaai la. Lona uiga la, o ai lava e fai mai e faigata Samoa, e. E sao e leai lava se poto e leai se vave, ae tatou te aofagatasi uma i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. O le aso lona fa lenei o le masina fai o lenei tausaga ka fiola e ka fefe, o lea ua tatou tuvae, tulou, i le toe masina o lenei tausaga, Tesema, December. O lea ua tatou tuvae, o lona aso lona fa la lenei, lona uiga, o lea faatoa tatou i le amataga. Ae a tatou talanoa loa ia Tesema, o le a se vaega e oso vave i lou mafaufau? Tatou talatalanoa mai ai i lenei vaega o le afiafi a ua amatalia le tatou polokalame. Manaia o vaega ia la afea i le tatou polokalame. Ia ae manatua foi, ua vaeseuga, a, gagata le tatou feiloaiga i le Aso Tofi. Aso Faraile foi, ia, leai se tatou polokalame, Aso Toonai, Aso Sa, lea ua Aso Gafua. Ae o le fesili amata lena, a tau loa Tesema, o le a se vaega muamua e oso i lou mafaufau? A, ae tatou te le i o atu la foi i outou finagalo lea o le a omiomi mai. Ia, ou te fia faafetaia lava le agalelei o le Atua o lea ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. E ou te iloa foi afai na e kalokalo ia, kalosia ia ia uma atu le la vaiaso ma ou alu atu ai lava. E, na i ai se isi na tatalo faapena. Ioe, na e tatalo fai mai, e kalosia ia ae alu atu lava le la ulupuo ma uma atu ai au nei toe foi mai. Ioe, ia e leai o au sa ou tatalo ia tatou toe feiloai i luma i magafetau o le soifua. Ioe, tatou feiloai i magafetau ola. E pei o le tala i le teine, o le alataua o le teine o Leutogi Topaitea. Ioe. Ae faafetaia a tatou kamupani lagolagosua, Tasi Market, momoli le faamalo ma le faafetai tele i le lagolagosuaina o le tatou polokalame. Gata foi lea, faamalo atu le onosai i le talitaliga o le tatau ma le laei o le atunuu. Ia, e lau Afioga i le Faasisina Toleafoa Tupai Larry Lavea, aemaise foi ia i le tofa le matuafaiva ia Sua Tulowena Lopeti Toma, ia ma le falelua o le tou aiga ma le apisa atoa o lo o osiosia i Magele. Malo lava le onosai. Tasi Market, faafetai tele i lau lagolagosua i tatou polokalame, aemaise o le tautua a lau Blue TV i so o lava se aso. Le gata foi lea o le Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Malo lava. Pepa talaoloa o lea foi ua tatou ding, ding, ding. Ua e tatagi loa logo ia, o logo lava o le Kerisimasi. E taua la sina au voucher foi lele aua faatauga mo si o tatou aiga i Samoa. Le gata i lea o le Pacific Easy Money Transfer, ia aua foi le lafoina o seleni e le gata o lo e tautua ma e fesoasoani i lou aiga, a o tele foi lou sao i le tamaoaiga o Samoa. E ala lea i au tupe e lafo i totonu o si o tatou atunuu, po o fea lava le kelope lea e te mafuta mai ai po o lea foi e te saili malo ai. Faafetai i le Sanita Hotel, afioga i Leaupepe Tai Toleafoa ma le faletua, ia, aemaise foi le latou foi auaunaga faamalie loto, ia, le Sanita Hotel. Faapea foi la le Sei Oriana ma le SAP i Samoa. Ia, o lea ua faasolo ina faasifo aoga, ia, ae manatua e le na o meaaoga foi a fanau mo le tausaga fou, ae o le tele o tatou oloa e pei o appliances, e le gata foi lea o tulaga i oloa e teu ai lou maota ma lou laoa, TV, laau, o mea uma lava faapena e te maua i le tautua ma le auaunaga a le Sei Oriana. Ia ma nisi o tatou kamupani lagolagosua, ae se i toe foi mai lau faafesili na fai atu. A faapea e taunuu ia Tesema, o le a se matautia e te manatua ai Tesema? O lea ou te vaavaai atu o lea e tusitusi mai nisi e toatele fai mai a oo loa ia Tesema, ia ua manatua le Kerisimasi. Ioe. O le masina lenei, o le masina o le Kerisimasi, o le masina o Tesema, e tele lava ma le season o le Kerisimasi, e masani ona ou faalogo ai o tautala nisi faapea, o le, o le, o le, o le agaga, spirit of this season, o faiga meaalofa. Ah. Ioe, o faiga meaalofa. E pei ua, e pei ua, ua sau lava mulimuli le mafaufau i le soifua mai o le pepe fou. E ala o lau tala moi lava. E pei ua mulimuli lou look forward foi lele ona o le soifua mai ma le faamanatuina o le soifua mai o le Mesia. Ae ua matuai sasalu uma au polokalame i le faiga o lau Secret Santa. I lau Secret Santa. Aua o le upu moni lava, e ailoga o i ai se isi o faapea mai, e, Ua ai aga oo mai le aso 25 se i ou toe nofonofo ai ma ou toe tomanatu ma ou tagitagi atu i le Atua e ala i le pepe fou o le Mesia. Ailoga o i ai se isi o mafaufau, e, pe i ai foi ae toalaiti lava. Ae ou te lagona le taimi lenei i le feomiomiai o faatauga i totonu o le mall. Ioe, ala o lagitaga pepa, a, ae te iloa la le vaega lea ua kili ai foi i le taimi nei, o le vaega a le loki. Ioe, o le matuai sau la i luma o le vaega lea a le loki. Loke atu lea mea, loke atu lea mea, tagotago atu i lea mea. Ioe, lote, ioe, a, ai e le malie, ai e le malie i le faatulagaga o lavalava la e i ai. Ioe, a o le isi la mea, e le gata o le loke, a o le faapipii. O le a le uiga o lena tala? A, ola, na ona to mai lava, faapipii. Oh, han e match. Na ona fealuai fealuai lava, toe ko, ko mai, han e match. Ioe. So o le season la lea ua amatamata, o le season a le au loke ma le season a le au faapipii. Ioe. Faaopoopo ai loa ma le, ma le match. E sao ai ua ou manatua ai ia, ua ou manatua ai si toeaina na faatoa sau ai nei i Niu Sila. Ma tele atu lava le toeaina faatau ma lona suki, suki e lotu ai. Ana uma lava ua savavali i fafo ae toe manatua e le tamaloa se fusi ua. Aumai ia le tala a le toeaina faasaga mai, mai, Han, laku ae sue mai so'u fusi ua. E atu le loomatua, e a? Mai laku ae sue mai so'u fusi ua e man ma lo'u. Aumai, alu atu lava, Han, vai, mai se fusi ua e man faatasi ma lo'u uafu. Pa le toeaina le match ae, se sue mai se fusi ua e man faatasi ma lo'u ma ou uafu. Ua alu alu, ua alu alu le fafine, manatua o le teine, o le teine o le inei, o le inei le teine, a. Ae tusa o lea ua ao i ai mea a lau tama lea na sau e sau e tafao, ae sau maua lana teine inei. Lea la ua oso ma mea a le toeaina ua na faalogo i Samoa. O le upu lava lea na vaai foi i ona matua, na o le, a, o le upu e amata i le mo, match, a, ae faalogo, man, man, match, a. Sau loa ma le toeaina maua ma lana teine o loa i totonu. Uma ana faatau o le suki savali i fafo ae toe manatua e le toeaina se fusi ua. Han, koe la koe la e sue mai se ka fusi ua ngana. Faasaga mai le teine mai. A, le a le koe fusi ua mai. Se se kama foi le man faatasi ma lou. Ia ua alu alu le teine. O le upu le, o le man. Ioe. Alu loa ma le, alu loa ma le teine, alu fai le isi tamaloa la e, tama foi na e le faatau oloa. Mai tama, se i sau lava faamolemole e alu atu i fafo i lou toalua. O lea ua alu sao lava le fafine, sue mai le man. Ia, o outou foi ia le au Niu Sila ia e fagagau nei, New Zealand born ma le au Australian born. So ia ia foi tou te taumafai e faamu nai tamaloloa. So ia tou te taumafai e faamu nai tamaloloa i luma o le tumu o tagata. E kiga foi na e iloa o lau tama na na lua nonofo e faalelelei le simili, a o lea foi lava la e taumafai e faa-confuse lona mafaufau. Ioe. E talu ai na e vaai atu loa foi ua tumu mea na te mai, Han, bring it down. Lea la e faalogo mai le tamaloa, a, tusa o le meaning o lau tala, like, like tusa pisi slang foi like fai atu, calm down. A, a la like fai atu, Han, oh, come on, bring it down. A, a lea la ua e vaai atu ua to uma mai lava e loa le tamaloa ma lavalava la. Ua lau uma mai lalo lavalava, to mai ofu, to mai ofu. Lea la ua e fai atu, Han, what are you doing? Gosh! Ia ua kākou lava ia i nei. What are you doing? Gosh! A la e matua fai mai le tamaloa, Ea, ae fai mai, fai mai, aumai i lalo mea ia. Ia, vaai tatou ia. Ailoa e le i oo i le aso o le totogi, aua e ke vave avea fua le tama ma tamaiti. Ioe. A o outou foi nei tinā, ioe, se i tau susunu tasi foi tinā ia. O tatou, e aso lava ma le vaega e susunu, a, ua ova foi le tou lelei o le a susunu tasi outou. E tiga ona e silafia, faatoa pei le tama i le aso Lulu. A lea ua amata ona e nofo toso nei le lima e ave i le show. Lea ua e alu toso, toso i o, mai e han, malie ia. Ua ou ke, ia o iloga le mea foi lele le na ou fiu ke fai atu ia oe. Ma le toeaina, o le a? Si, ioe, a le iPhone, iPhone 15 Pro lea ua sau. Fai mai sau, sau kau, lea ua ou vaai ai lava le manukau le mo le soli. Sau, sau si ou toalua. Ia la e fai mai lava le toeaina. Ia pe malie mai e. O la le ua mumu le moli, la ua mumu le moli o le ta taavale. Se i oo i le a, le fai mai, se it's okay, don't worry. Na o lou sau lava, I wanna show you something. Oh, le Igilisi lava lea, lea e mix atu i le toeaina. Ia uu loa ma lona lima ae faasavali i totonu o le mall. A na o atu lava tifa i totonu fai mai, han, ae pe malie mai, ka le lava au uu lenei Nokia. Ua ou le lava uu lenei Nokia. Ia ae kiga lou loto i totonu o le falesa. I faletua foi lele tatou te sosoo. E fai atu, e a le faletua mai. E, e le taitai lava tago faaleo laitiiti le i o lana iPhone lana iPhone 15. Ae manaia la le tama lea, o le Pro. E 15 lana ia, ae 15 Pro au. La ola e. Sese atu ai ma lenei tamaloa. Sau loa ma le totogi i le Aso Lulu. Alu uma ai i le Pro lea. Ia, a talofa atu ia tatou uma i lenei vaega o le afiafi. A faapea o e nofonofo mai, a o lea ua maua lau mea lea e tau fai. Soia ia e te ola leaga faapena. A. Ia, ae afai foi e le i oe tama, ke ofo i lou le alofa. Afai foi o lea e te vaavaai atu, kiga le tele i fea o le fale lea e te lua i ai, ae pei e te, aua e maua lava i ou siusiumaka. E maua i ou siusiumaka le mea lea e manao ai lou toalua. Po o le a le tele o le Costco i nei Niu Sila, e te vaai so o se mea e te sue ai lou toalua e te faasepasepa atu lava, la e tu mai le itu o le electronics. Ioe, a, a faapea o la e manao i le telefoni po o se laptop, po o le a ma le a lou tago e faasino i tu e fa fai, han, se se o atu tou ole pe maua mai ni ni ofulotu o tamaiti. Na o na laa e ke toe tepa atu lava, la e pekopeko mai le itu, le itu lava lea e i ai le mea lea e manao ai. Ona e mateia loa lea i ina, oh, talofa e i si ou toalua, ua manao e upgrade lana telefoni. Ia, lena, a, lea ua ou tago e avatu nai tips ia ma nai, a, sao ai le loomatua o Upolu. Ia na, lea ua ou tago e avatu nai tips ia. Ioe. Fai mai, ia, o nai chips foi nga lea fai mai. Ia nga, ia kau lea nga e fiafia nga ou tago avatu nai chips nga e ke kau kilokilo. Ia, a, ia, ua lau mata lenei taimi o le afiafi i le tatou, tatou polokalame. Ia, ou te iloa foi, ua kamisia lava foi outou. O le ala foi lena ou te manao, fai sina au tamai aka, fai sina au avatua nai tamai chips nga sao, sao ai le loomatua. Ia, e te nofonofo ai ma faasolo ou mafaufauga. Ia, ae o oe foi le tama, soia ia ke ola aiuu. Ah. E le lelei foi se tama ae ola aiuu. Ia, tatala lau ato, aua leaga o faiga meaalofa le season lenei. Tatou atu le tatou malologa. A foi mai, tatou faasolo atu i tatou news, ma se i sue atu sou avanoa, e i ai tatou faatalatalanoaga mai Samoa, pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi nei. Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pasifika Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Sayo Rihanna, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with trends. we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee. So, whether it's a birthday, anniversary, wedding, or just because, our dedicated staff is here to assist you in finding the perfect gift, ensuring a stress-free shopping experience. Discover the joy of giving at Seoriana Vaitel. Every gift has its own story. E fiafia le Pacific i se faailoa atu lana faapitoa o le Kerisimasi ma le tausaga fou mo aiga uma o Samoa. E 50 faailoga tupe tai $200 ua saunia mo ana paaga, 25 faailoga mo aiga i Samoa, 25 faailoga i Niu Sila. E seina faailoga e 10 i aso toonai taitasi. Download le Pacific Easy mobile app i lau telefoni e lafo ai au seleni e $5 le fee o lenei faapitoa. Faaaoga le direct transfer pe afai ua i ai lau Pacific Easy membership card a i ai aiaiga faapitoa. Afai e te malaga asiasi i Samoa e moomia se taavale mau totogi, aua ne i galo le tatou faiga paaga ma le Moana Rentals. Mo nisi faamatalaga, valaau le telefoni o 800 000 166 po o Aukilani i le 276 7974. Manuia tele lava le Kerisimasi ma le tausaga fou i aiga uma o Samoa mai le Pulega ma le Aufaigaluega a le Pacific Easy Money Transfer. That unites us. It is etched deep into our DNA. I lea ua 28 minute ua tea nei le itula e 5 i le tautua faaauau a lau Blue TV aemaise foi o le polokalame o le Tautai Ae ma le Manuia Faiva o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ioe o le agaga lena o le season lenei. I really like le isi, faatalofa atu ia tatou uma lava, uo ma paaga masani o i latou e fiafia e taumulimuli, ia pe mulimulitai i lenei polokalame. Aemaise foi ia o le tautua a lau Blue TV. Faafetai tele atu lava, like, love and share. Share le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Aua a tatou te le o atu i le faasoa, aemaise foi o le tatou fesootaiga lea tau, lea tau faaleleia atu le auala o fesootaiga. O le, e taua tele le season lenei o le Kerisimasi. Manatua, ua tele ina o tatou mamafi ai i isi o vaega, ae tele ina tau galo ai ia tatou le auga tonu o le, a, o le soifua mai ma le faamanatuina. Manatua, ua leva ona soifua, ua maliu ma toe tu, o la e afio i le aao tamatau o lona tama. Ae o le faamanatuina o le aso soifua, ia o lo tatou faaola. Ae pei e avea ma aso tatou te fai meaalofa ai ma le isi i le isi. A. Ave sau meaalofa lelei. A faapea o lea o le a e filifili e fai lau meaalofa, pei o le matou fale, la e fai le matou Secret Santa. La e fai le Secret Santa i le matou fale. Ka le iloa po o agafea na tutupu mai ai nei mea. O Secret Santa. Ia, a faa-Samoa, o la e fai le matou Santa faalilolilo. Manatua foi la, o mea nei o Santa faalilolilo, e pule lava oe i lau meaalofa e fai. Ioe, pule oe i lau faalilolilo ma tulaga faapena. Ae o le tele foi o isi mea, ua tau osofia ai ma le, ma le agaga foi lele o le tau, o le tau oso ai o le lima tago vale. Aua leaga e, a, o le, o aso foi nei, e tele ina ripotia mai ai e malu o le Malo i Niu Sila aemaise so o se atunuu. Ia oo foi Samoa, e le misi foi ni faakauga ma ni mea leiloloa. Ioe, a. A faapea la o sou naunautaiga lea la a tau oso nei o le suega o sau Secret Santa, ae oso toe mafaufau tasi po o sao lena mea la a fai. O le fautuaga a le polokalame, e, ia mamao lava ma oe. Ia e faia le tala a Tavita lea na fai i le auauna foi lele a Saulo. Ioe, ina ua maua atu e, a la e tofa mai Saulo, momoe ma le aualii ia na, aua e tele o tagata latou te faia le tala lea. Ae latou te le malamalama, a la e momoe ma le aualii na leoleo le tupu ia Saulo. Ae ua manatua ua leva ona sue e Saulo le tama e fasioti, maua atu loa e Tavita la e moe tuai gase le moe a Saulo. E pei na paki i le po atoa, alu atu lava ma, fai mai ma le, ma le, ma le auauna lea a Saulo mai tago loa, oe, tago loa e David, David, tago loa e kili, kili loa i ina le alii e ua leva ona gaugau a. Ae fai mai le tala a Tavita, ia mamao ma oe, a, ia mamao ona e pai pe te faia lea mea i le ua faauuina. O le uiga la o lau tala, ia faauuina ou lima pe a e alu Ioe, ua laga sole. O le mea foi la lea e tuutuualalo atu ai i tatou aiga, aua alii le tau fosiaga i fanau i meaalofa. Aua le tau fosiaga i fanau i meaalofa, aua laga e i ai le isi tamaitiiti, ka le lava age suesue ua maua e leoleo ae faapea mai, ia o le tau suega o se iPhone. Ia ua laga e faapena, ua i ai lava le isi e nofo vave tau, e tago tau le mea e momoo ai. Sole, o le secret Santa. O le a le uiga o lena mea? E faalilolilo. A o le isi tagata, e manao loa i se telefoni pe manao i se laptop po o se iPad, taumafai loa laia e pulesa le tagata lea fai mai, e, a o se laptop. Aua e faapena, e faapena le faiga o le, o le, o le, o le, o le manaoga o le isi mai, e, na ou miki anapo i le iPhone Pro. Na ou miki lava lelei i le Samsung, tama pei e susue ae gaugau. Na alu ai lava lea o le mafaufau o lenei tagata ua seia lou igoa. Faapea, Uee, o le mea la lea lea e manao ai si ou tiga. O le manaoga lea o si ou tiga, o sana iPhone Pro Max. Na tea ai lava laia lea ua faatama savalivali lenei tamaitiiti i le mall. Ioe, ma amata ai loa ona tilotilo solo i mea ia i totonu o le mall. Sei ai loa ma le ato a le isi, sei ai ma le faatauga a se loomatua, tutupu ai ma nei mea. E mafua atu, o le manaoga o Secret Santa. Ia o le mea la lea. Ia, tatou te talie ae moomia foi le toe fafagu ma le toe avatu i ou autafa. O le isi la tala malie lea tatou atu loa i tatou i le tatou polokalame i tatou update. Ke iloa lau tala malie lea e tau fai atu. O le tele o tagata ia ou te vaai atu i le mea o le ae o le fake page. O le tele o tagata ia ou te vaai atu i le matou vaega le producers. O lea latou te polokaga foi lele i latou gutu a. Faamalulu atu se i fai atu lau tala lea ae ao foi ona motu le pa ua silafia. A faapea, po o le a foi lou naunau ma lou fiafia i lenei polokalame, ae a faapea o le gagana e te faaaogaina e sau ai ma le sualua faalauvavale, tulou le faafofoga a le atunuu. Ou te iloa e le o maua e nisi o tatou e fiafia i le polokalame, ae na ona ou faamatali faapena, ia e malie a e toe omiomi mai ua le mafai ona e komeni pe ua le, ia, ona e moomia lava le gagana lelei. Ae ou te lagona, o tagata ia e tele ina le fiafia lava i le polokalame lenei, lea e mamafi mai i le vaega lea. A o le mea la e malie ai, e uma ona poloka atu i le vaiaso lea na tea nei, ae toe sau foi le isi fake page, o le tagata lava foi lea e tasi, a lea ua toe, atu o le vavave a, matua ae lava le mea lea e tau o le fai fake page i le taimi lenei. Ia, ui o lea, ia malutia, aua o lea faatoa tatou i le amataga o Tesema. Ae afai o tapena ni faigamalaga, afai foi o lea ua e faimalaga atu i Samoa, pe te faimalaga mai foi i Niu Sila nei po o Ausetalia, Hawaii, Amerika, enjoy. Remember lau tala lea o le a fai atu i le amataga lava. Jesus is the reason for the season. Ah, kai. Jesus is the reason for the season. O Iesu Keriso, po o Iesu le afuaga o lenei lava foi vaitau. Aemaise le season nei o aso fiafia. O ia, aua o le mafuaaga e ala ai ona ou fai atu, a na leai Iesu ma lona soifua mai, o mea nei e leai, e leai se Santa. Ia, e leai se, o ai foi, o Santa, o ai foi le auvaega a Santa? O Rudolph, leai se Rudolph. E leai ni deer. Ah, e leai ni snowman. E leai uma lava mea. E leai. O le uiga la lena e ala ai ona ou fai atu, a na le seinoa Iesu Keriso ma lona soifua mai, ia, e leai se mea e tau o se Xmas sao ai. Taimi foi faatoa ae mai ai le tusiga lea o le Christmas. Ala, la e faamatamata tetele atu lava. Merry a, meaalofa a le tamaiti Lagiteine. Merry X loa ma le mas. Ae na ona susue atu lava o le meaalofa, ola se matamata tetele mai. Dear Sharon, Merry Xmas. Le lauga e lau tama lea fai mai, Dear Sharon, Merry Xmas. Faasaga mala mai, oh, ese le aivalea o lau kei. E si tamaititi. E a, fai mai, Ia, o a foi nei mea o le Kirisimasi o le Christmas e fai mai Merry Xmas. Tatou o i tatou, so kau vaai atu ai i luga e le i maua mai le tatou fesootaiga. O lea e tau talia le tatou fesootaiga ne i te i ua ou alu i tatou updates, leaga e taua ia o tatou updates. Ae o lea e tau talia le matou fesootaiga ma le tofa ia Falemalu Maana Talene mai le afioaga o Fagasa ma Sataua. Ia, i lenei vaega o le afiafi, o lea ua ma fesootai lava i le tulaga o le telefoni, a o lo o talia le tatou connections foi lele i le Facebook Live. Manatua o le tofa ia Falemalu Maana Talene ma si ona atalii ma se tasi o le vaega foi lea toatolu lea sa tupu ai le tafeaga lea i le vaa. Now, o le malie ia o le vaega lea tulou, ua ou fai atu e malie, a o le viiga e foi i le Atua ua toe foi mai. Ou te le i iloa faatasi, ua leva ona share solo mai e tagata ma send mai e nai ou tuafafine i Samoa, lea ua outou silasila mai ai. Ia ona foi la matuai ou pisi i lenei weekend, tulou le faafofoga maua a Samoa, matuai ou pisi lava se isi au galuega sa fai. Ae mulimuli ane o la e meli mai nai ou tuafafine i Samoa fai mai, sole, ua e maua ai foga se kala i le video lea e avatu i luga i le tatou aiga. Ioe. Ia, faatoa ou matamata ai loa ananafi, ma ou vaai atu, faafetai, viia le agalelei o le Atua. Na ou vili la nei ma talanoa ma si, tulou si ou uso o lo o si ou tausoga. Tausoga lelei, manatua foi o lo e matai ia Falemalu, tasi lena suafa o le matou aiga o lo o umia, Asiata Falemalu, i le matou tino i Sataua, i le matou nofoaga i Falelaupapa i Sataua. Ae suafa la ia Maana, o le suafa foi lea o si ona tama, si ona tuaa. Ia o si vaega foi lea e tu ai ia le Ekalesia Faapotopotoga a Keriso, Assemblies of God, ia i na i le isi o matou pitonuu i Fagasa. O lea la na ala ai loa na maua loa le ma fesootaiga, ou vili loa i Samoa, ina ua ou meli atu, lea la na maua le ma fesootaiga nei, o la la e tau talia, aua e manatua, pei o lea na faatalanoa mai e le Radio Samoa se tasi, le isi lea na toatolu ai latou. Ia o la la e tau saili, a lea la ua maua atu lau fesootaiga ia Falemalu, Maana Kalene, ia le tagata tonu lava e ana le vaa ma tulaga i si ona alo foi lea. Ae ona o la e tau saili se latou good connections i le taimi lenei, la e tau saili mai lalo o le matafaga, tulou ia matou Fagasa, ia na e tou te silafia, e fai si tau faaletonu o le tulaga o lo o i ai. So as we go along o lo o faaauau lava le polokalame, o lea lava e tau fesootai atu i ai le tatou auaunaga ina ia lelei ma secure mai se tatou connections lelei. Ae ou te faafetai i le Atua, leaga o ou aiga tonu lava ia o le aiga o si ou tama i Sataua. Ia tulouna foi ia le paia o si o matou nuu, aua foi le afio o aiga, ia, ma le falefa o Sataua, vaeatu le tootoo o le itumalo, le tootoo o le nuu ia Lealuga. Ia, aemaise foi la ia le matou foi taauso ma Fagasa. Ia, aua foi ia afio o le susu o le Tagaloa, ia, aemaise foi ia Aumua ma Maninoa ma Faitau. Ia, ma le falefa o Sataua, i le matou foi nonofo. Viia le agalelei o le Atua. A te i nei te i ua le maua se sootaiga o lo o taumafai atu i le taimi lenei, ae ina ua ma talatalanoa, ou te iloa foi o lena ua malama i ulugalu le auga, ina ua ou fesili atu i le tofa Falemalu Maana Kalene, o le a le mea na tupu? Ia, sa ia talanoa mai, ia, na o le latou faiva i le aso Faraile, peitai, ua faaletonu le uila, le uila o le afi o le vaa. Ia, ua matua uma ituaiga taumafaiga ua leai, a ua tafea ai lava ma si a latou vaa. Ua tafea ai lava, ia na ia tautau mai lava, na ou fesili atu po o le a le mamao i sana matau, aua leaga o si o matou, o le aiga lenei, ia e silafia uma e le toatele o i latou e malaga mai Vaisigano, le itumalo o Vaisigano 2. Ia ma so o se sisifo lava, e silafia uma si o matou aiga nei le au Crichtons. Ia o tagata e fai vaa fagota, o tagata fai pisinisi, o le latou lava lea pisinisi, o le faaaeina o le tai i vaa fagota. Ia, e le fou la, e le o ni tagata, ioe, tautai faatoa fagota ananafi vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ua leva na tautua, soifua mai tuaa, ia ua faiilagi folauga, Ulusese ma Maaga, tulou suafa, a o lea lava e faaauau ma solisoli muliaao ai le fanau. Ia ae leaga o upu o le atunuu e poto lava le tautai, ae au lava ina pisi le sami. E poto le tautai, ia ae sese le atuiama, a o le viiga e foi i le Atua, ua le au o mala, ua fulifao vaa o mala, ae fulialo vaa o manu. I le fetalaiga la a le Tofa Falemalu, po o le Afioga ia Maana Kaleni, ina ua uma le uila o le afi ua fiu e taumafai, ia ua maua ai lava mea foi lele ua pei ua leai se faamoemoega. Ua taumafai lava e leai lava, ia ua na o le faatafea i le auau o matagi. Manatua foi la matou ia Sisifo, afai e malamalama lelei aemaise foi o le au faitauloulu o le atunuu, e i ai au, manatua o matou foi i ai i Papa Sa Taua, i le tuaoi o Papa Sa Taua ma Falealupo. O i tonu lava, e i ai ia, lea e maua ai le alagaupu foi ia, ioe, a lukia i Puava ona mapu lea i Fagalele. E i ai aga tetele e lua i gatai tonu lava o Papa Sa Taua, e tau o Fagalele ma Puava. O le uiga la o lea tala, e i ai foi ma le au lena i gatai o Falealupo e tau lava e iloa uma e le au fagogota ma le au faifaiva ia matou i Falealupo, e tau o le au o Falealupo. Silafia uma lava e le toatele. E aafia loa pe tafefea loa ni aufaifaiva i gatai, e i ai le muagagana e gagana ai le matou itumalo i ina i Sisifo, fai mai, ai foi ua lavevea i le au o Falealupo, po ua aave i le au o Falealupo. O tautai masani lava la, o tautai masani lava la o le matou, leaga o au o lou nuu tonu lava lenei. O tautai masani lava la ua masani e lavevea loa i le au o Falealupo i le aave o le au, o le au lea, e momoli sao lava oe agai i tai, e aveave sao lava oe agai i tai i le faafesagai ma le lua loto fafa i le alu i tai i Falealupo. A e lavea la i i, e popoto iloagofie lava tautai o le itumalo lava ia, ua masani i ogasami ia, faatafea loa, ae tau saili ane sona avanoa e mapu ai i Fagalele. Ioe, pe a e lukia nei, e afua ai nai upu na. E te lukia loa i Puava e tatafe ma aave. Le toatele ou te vaai atu i luga o le polokalame i le taimi lenei, toatele ia o le au Sataua, o le au Neiafu, o le au Tufutafoe, Falelima, Papa Sataua, matou i Fagasa, Vaisala, Auala ma Asau. E logofia ua tafea ae tafea le toe maua. E te le masani i ina i le aave lena. Ae a e tafea e maua loa se tautai, aua leaga e oo lava i tautai a matou, ia leaga pei o le upu faa-Samoa, e poto lava le tautai ae leaga a aave la ma lukia i i, o le mea numera tasi lava e naunau ai le tautai lea a Sisifo, e tau feausi ina ia to'a atu i Puava, i Fagalele. Lea la e mafua ai ona maua ia upu faa-Samoa ia a lukia i Puava, ona mapu lea i Fagalele. O le mafuaaga ua ou taumafai e valivali atu ai le vaega lea, ona o le vaega ua tulai mai, e le i, ua alu la, o le uila o le vaa, vaa Kalasigi. Ia, vaa foi lea e alu i le... Fai mai la le tala a le faamatalaga a Falemalu, po o le uso foi tulou, lea na malaga i le vaa ma si ona alo ma se tasi, toatolu ai ea latou. Ia, ua po, pogisa le aso Valaile, ua siliga taliiseu se taumafaiga, ua i ai lo latou manatu pei lava ua maea i i fuafuaga. Ia, na ua e silafia le uiga o lata tala. Tusa toe tasi lava le faamoemoega ola, ia, toe lava o le Atua. Ae faafetai le agalelei o le Atua fai mai, ia, i le afiafi lava na foi na lea o le aso Toonai. Ia manatua o faiva a tatou e o toe ae mai, a, ae a uma loa ua faapena, ua pau lava le mea lea i le mafaufau, ua tapatapa loa i le, ua tapatapa i le Atua. Mafua fai mai la ua te i lava, o le latou toe taumafaiga atu lava, ae ola mai. A ua mamao lava pe a ma le 10 maila le mamao i gatai i le faafesagai tonu lava ma Neiafu ma Tufutafoe. Ia, ua mamao lava i tai. Ou te lagona, ia te au, ia o fuafuaga a le Atua na te silafia mea uma, ae ou te iloa ana toe pogia se isi po ma tulaga, ua faigata lava la. Ae fai mai na ona toe taumafai atu lava o le afi, ae ola mai. Taumafai ai lava laia lea e malaga mai ai i uta. Sau ma pe, toe taumafai, sau ma pe, sau ma pe. Ia, ae na oo mai ai i uta i le afiafi pe tusa o le 6 ea i le afiafi, ae vaaia loa i gataifale o Sataua ma Fagasa, ua toe foi ma taliu. e agalelei le Atua. Ioe, o lau lea tala e fa, e, ioe, ina i te ua se i, se i fai pe fesootai mai Falemalu, a faapea foi o lea e maua mai le taimi lenei e le faletua ia, po o le tausi ia Faleupolu. Ia, a seki loa le tatou koneki mafai ona fesootai mai. A o lea ua ou tau valivalia atua ona na maea na matou talatalanoa nei i le afiafi, ia, ma tulaga ia sa faamatalatala mai. Ia, ae manaia lava o le, a, pe a maua mai le avanoa i luga o le polokalame, se i ou fesiligia, lagoga, lagoga na oo ai, ina ua leai lava ma sou toe vaaia mai o uta. A, ia, pe a maua se avanoa. Ae o le vaega lea la a tatou mei ai, la a tatou mei i tatou tala okooko. O le vaiaso na tea nei, sa fai atu ai le polokalame na ou faasoa atu ai, ma ou faailoa atu ai, mai sa'u molimau faatuatuaina mai Samoa, aemaise foi o nei i Niu Sila, le tusi lea ua tauaaoina, lea na tusi atu ai ia le keisi, po o le King's Counsel a le Susuga ia Lio, faataumalama, Susuga ia Lio, le leoleo foi lea lea na faamalolo, leoleo sui, pei sa, he was one of the assistant commissioner, sa lavea lava i Satini Sinia ma, lea na foi, faamalolo. Manatua lea na tuli, ia pe faamalolo mai e le Matagaluega o Leoleo, ona o ni suesuega sa ia faia e tauala mai se fautuaga na aumai e le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia po o le Afioga foi i le Minisita o Faatoaga, lea sa ia faia ai le sailiiliga. Peitai la, ua tusi atu le loia, manatua o le loia a le tamaloa, lea na fai atu i lau polokalame i le vaiaso na tea nei, ua tusi atu le loia ma fai atu i le Komesina o Leoleo a Samoa, E! E sese le mea lena ua fai. Pe o lea ou te tago faa-Samoa faalelei atu a, a o lea ua misi iā oe ona e uia auala ma le process o mea. Ua misi iā oe ona e uia le auala ma le process, le process lea na faatalanoa mai ai le susuga ia Lio i Samoa po o le vaiaso i ona tua i le i luga o talafou a le Tofa Autagavaia Tipi Autagavaia, lea sa saunoa ai Lio ma faapea atu, ia, sa i ai lona mafaufau o le a samagia ia e tulai i luma o se tribunal foi lele faa, you know, a leoleo. Faamasinoga lava ia o le process faaleoleo. Peitai, ua le o lea, a ua sau sao lava le tuliga o ia. E le i atoa foi aso ia na aumai e tatau ai ona faia le faaiuga lea, a o tusa ua sau le isi faaiuga i luga o le isi faaiuga. Tagi mai loa ma Lio i lana, i lana loia, ae tali atu le loia, o tama ia, o tama ia latou te fautuaina le tupu i Peretania, pe sa avea foi o ni QC sa o latou faufautuaina le tupu tamaitai a o soifua mai. Lea la ua suia nei e le o toe taua ni QC a o KCs. Tusi atu loa ma le tama lea, tusi atu i o le Komesina o Leoleo, toe faasao ifo le faiga o le mea lena e sese. O lea la ua ou te i atu ina ua amata lenei vaiaso, aemaise o lenei aso, a lea ua aumai i Kalafou mai Samoa, ua talia e le Komesina le tusi atu lea ma le fautuaga. Ia, fautuaga po o le faatonuga po o le a lava, ua talia e le Komesina, o lea ua toe faaui i tua lana tuli po o le suspension, le tuli lea sa tuli ai ia Lio. Now, e ala ona ou fai atu o le matua malie ia te au o le mataupu lenei, leaga o le mea muamua la lea e tatau ona ave i ai le mafaufau, o se mea lelei lo tatou vaavaai atu ae toe faasao atu e se isi, aemaise lava, you know, tagata mai fafo, toe faasao atu ni faaiuga ua sese ona fai, ae fai mai e se faauluuluga o se Matagaluega. O le fesili numera tasi lena lea la ua avatua nei e tatala ai le tatou vaega lea i le mataupu lea. E i ai kilipi, e i ai videos ia na ou tapenaina e uma tatou avatu i luga se i e silasila mai ai. A o lau fesili la numera tasi, faamata se itu lelei le itu lea o lou faia o se faaiuga, o oe o le CEO, manatua, e equivalent le ranking o le Komesina o Leoleo ma CEOs o faauluuluga o top lava ia o faauluuluga o Matagaluega. O tama ia, e leai ni latou mistake e tatau ona faia. E leai ni mistake tetele obvious. No, I'm not saying they're perfect. Ae according i o latou qualifications ma lo latou malamalama ia i regulations ma tulaga uma faagaluega o lo o limataitaiina ai i latou, o le latou Tusi Paia lena i aso uma e malamalama ai. A lea ua tusi atu ma fautua atu i ai ma faatonu atu foi e le KC, sese le mea na ua e faia. Lea la ua talia e le Afioga i le Komesina. Ou te faafetai ona ua ona taliaina, admit, lea la ua tau mai i, oh, I'm wrong, I'm sorry. Sa o le gagua tamaiti matou i Savaii, sorry for my wrong. Ae o le fesili i lou mafaufau, e faigofie la ona tatou talia ni matua faaletonu ma ni, ma ni faaiuga sese faapenei e fai e i latou o lo o umia tulaga maualuluga i totonu o Matagaluega a Samoa. Faamata o le sao lea. A faapea te ua e le talitonu i lau tala lea ou te fai atua, lau tago e toe avatu le faatalatalanoaga lea. Lau toe avatua le faatalatalanoaga lea a le tofa ia Leatinuu po o le susuga i le Minisita o le MCILT, lea sa faia ma le tofa ia Tapuala. Ioe. Se i prove atu ai lau tala, aua o le toatele ia o i latou fai mai, fai mai, Asiata, o le fai news pepelo ia. Fai mai, o le fai news le moi ia e fatu, e tago fatu ana news. Lea la ua ou fai atu, leaga o lea ua, ua, ua sau i news a Samoa, o lea ua ioeina e le Komesina, ia ua tasasi foi. Ioe, ua sese, ua, lea ua toe ave i tua le tulaga lea sa tuli ai ia, ia le susuga ia Liu. A o le manaia la, silasila mai i le video lea, le faatalatalanoaga lea, lea e faamanino ai e le, e le afioga ia Leatinuu, le Minisita, i le la faatalanoaga ma Tapuala. Ae silasila mai ai. E tatau ona oo i totonu. Ia, maoi lava. I le mataupu. Ia, e pei o le saunoaga a le Tamaitai Palemia, ana ua ave le mataupu i le Faamasinoga, Ia. ua se, se iuga. Peitai, e le o o lava leoleo e ave le mataupu i le Faamasinoga. Ei. Lea foi sa taumafai atu i le Loia Sili, ae foliga mai, e le o mafai lava ona tulai mai se, se tulaga lelei. Aua a le oo le Faamasinoga, e le mafai ona suesueina. Lea foi e silafia tulaga o mea nei o suesuega o Faamasinoga. E suesue atu loa ma o atu ai ma le isi, ma le isi, ma le isi, ma le isi. A o le taimi nei, e le o mafai ona ave leoleo i le Faamasinoga. Ona o le latou tala, e le o lava molimau. Lava molimau ua toeitiiti fau le Facebook i molimau. Fai o le mau molimau, fai o le mau tuuaiga, ave uma, ave uma i totonu o le Faamasinoga ina ia suesue ai. Maua ai le tali. Mea sao lava ia. O lea e le i maua le tagata na, na soaina ia, ia le atalii. A faapea e le i mauaina, la la e fealualuai lava i fafo. E fealualuai i fafo e le i iloga lava ona a tatou faatalitali nei se i fai mai e le tali. E leai, e tatau ona faatino e leoleo le galuega e mafai ai ona faatino. Ina ia mafai ona ave le mataupu i le Faamasinoga. A lea e foliga mai, peitai, leai. Ona ou te le i vaai i se tali ua aumai o i le Kapeneta. I fale Loia Sili. Manatua foi lau Afioga e leai se faatonuga a le Kapeneta na ave i le Loia Sili. Tusi a matou o Minisita na i ai i lena vaitaimi, aua e le atoa le aofaiga o le Kapeneta i lena vaitaimi, na tusi ai i le Loia Sili i se finagalo e mafai ona faatino. E le i faapea la se directive a le, a le Kapeneta i le tulaga lea. Ae a faapea po o le a se tulaga e oo i ai, ia, o lea lava e aumai lava, o lo o omai lava leoleo ma ave le lipoti i le Palemia. O lo o omai foi le AG ma ave le lipoti i le Palemia. O lo o silafia uma e le Tamaitai Palemia le tulaga lea o lo o i ai ia tulaga ia i le taimi lenei. Ae o le iuga lava o le, o le, o le mea lenei, e le o maua lava le tagata lea na soaina. Ua maua uma isi faalavelave, ae pau lea o le faalavelave e le toe maua. Ae pau lea i ai, ia na o le fetoai solo, fetoai solo. Ia, lea la ua amata na, na, na malagalaga, ua ou vaai foi anapo i le Facebook, lea foi ua aumai ai ma isi foi tagata fou, ua aumai foi. Le a mea e le avatu uma ai i o e le Ofisa o Leoleo, ma ifo loa e ave i le Faamasinoga. A avatu i le Faamasinoga, ae faapea mai le Faamasinoga, toe ave i tua e le o lava. Ia, o i ina e sau ai le tali. Ia. Ae le o le mea la lea o le, ia lea foi la ua aveese le afioga ia Lio lea sa avea ma sui komesina. Lea la ua tusi mai nei le KC a Lio, o le King's Counsel. Ua lea ua fai le loia a Lio. E a foi e alu le process, e tuliga o Lio. Ae le mafai ona tou o atu lava tuli faapea. Ia, o lona uiga, o ia la lea mataupu o le faamasinoga. Ae galo foi i lau afioga, o le taimi nei, o lo o togitogi e le Malo ia nisi faaiuga le lelei a leoleo na i ai i le tulaga o le faaiuga na latou faia. Lona uiga, a faapea foi la e oo le mea lea, e toe oo foi le mataupu a leoleo i le tulaga. Lea la ua afaina atu ai ma nisi. A o le mea pito sili ona ou faanoanoa ai lau afioga i lenei tulaga, i le taimi na tulai mai ai ia feeseeseaiga Mulinuu i le taimi na tulai mai ai ia le faigamalo fou ma le faigamalo tuai. Pau lava lea o le Satini, o le leoleo sinia Satini, na tulai i tai na mafai ona tali i le mea lea. Ia, fai lona tiute. Isi uma tagata, e le iloa pe fai na i ai. Ia, a lea la, i lou loa i ai, e pau foi lea o le leoleo, ua leva ona manao Tuilaepa ma Leala e aveese. La ua le mafai ona latou aveesea, a la ua matou aveesea. Pe a tuu i se isi itu. Ia, lea la ua aveese nei le afioga ia Lio. A o Lio lea sa tulai i tai e faatino le mataupu ina ua vevesi. Ia lea la ia la la itu ia. Leai se agaga galuega na faia, lea ua faatino e leoleo le aveesega o Lio. Ia ae se i tatou tilotilo pea i ai, po o le a le mea o le a oo i ai, ona o lea foi ua fai le loia a Lio latou ia, e oo foi lenei mataupu i le faamasinoga. Ia pe a fua foi e la foi i ai lona ia talitonuga, e mafai lava e se leoleo ona fai ni suesuega. Ia ae e pei ona fai atu, ia e oo foi la ma lea mataupu i le faamasinoga. Ia a o le mea lava ia, ana faapea e faapea mai le tali a leoleo, a ua maua le tagata, e lelei. A faalavelave o lea e faapea mai, a lea e le i maua lava le tagata na mafua ai le faalavelave. Ia na o tuuaiga lava lea e fai i i ma o. Ia, Ia, e atu nei a me e sao le la itu, e sao ia le finau mai le la vaega. A o le faalavelave, e na o i e maua ai le faaiuga o le mataupu lenei. Na o le Ofisa o Leoleo, ae peitai, e le o maua mai se faaiuga. Ia, lena ua e faafofoga mai ai, o lea ua ou toe avatua i luga le vaega lea. Ia, aua la faafetai o le a fai ma faamaoniaga o lau tala lea ou te fai atu e le o fatua se tala. A, o lea e i ai a tatou faamaumauga, o lea e i ai ona faamaoniaga, o lea la ua toe faaui sao, a, le, le auala ma le process sao, instead o le tuliga sao o le susuga ia Lio. A o lea ua toe fai atu lana loia agai i le Komesina, leai, sese le mea lena, faaalu sao le auala le alavaa sao o le mea. Ioe, ui sao i le faitotoa, ui i le process. Fai muamua le mea lea, faatoa oo ai i le mea lena. Tusa o lea ua e nofo aumai, ia, tulou, lea ua e nofo faapito mai luma ia Satupaitea, ae faapito i o ia Vailoa Palauli. Leai, a e alu atu i Salelologa, e muamua e tau Vailoa Palauli, tulou le matou laulua Vaasiliega, faatoa e tau lea i Satupaitea. Pe a e faafaigofie le mea lea, lea ua, a, lea ua. Ae toe foi lea o lau tala, ua alaga i le video lea ou te fia toe avatua i luga e lua ai tatou video. O lea ua maua le fesootaiga ma Sataua ia i le tofa Falemalu, ae na o le toe, na o le, na o le seki lava le tatou internet ma le tulaga i ai. A ua ou manatu se i tatou o loa i le tatou vaega lea. Faafofoga mai vaega ia na toe aumai e le Afioga i le Minisita ia Leatinuu, o vaega na ou tapena ai mo le, ioe, mo le tatou polokalame. Ae o lea ua ou avatua i luga, leaga faafetai tele i le tofa Tapuala ua ou faaaogaina le video lea, le kilipi lea. Mai le tele o vaega ia e saunoa i ai ia, mai le tele lava o vaega ia e saunoa i ai le Afioga ia Leatinuu. Now, se i o tatou fesiligia, tasi lava le vaega lea o lo o manao tatou te o muamua i ai, ona tatou toe foi mai loa laia lea, e tatou te toe talatalanoa i nai nisi o vaega. O le vaega taua lava, lea foi sa saunoa i ai le Afioga ia Leatinuu, o le a se aoga o lenei tagata o Lio? O lau fesili, o le a se aoga o lenei leoleo, tulou lava i tu taulagi, Lio, se i ou faavatua le gagana faafaigofie ma le gagana tuusao e faamatala ai. O le a se aoga o lenei tagata i le Matagaluega a Leoleo i le taimi na lukaluka ai mea, taimi na siisii ai le tai? Taatia ia, ae ou te le i play ina le kilipi lea, aveese lou mafaufau faapea mai o le HRPP ma le FAST. No, that's not the point. Aua e te silasila i le lauamanu, ou te manao e tatai lau maimoaga i le faamuli o atu. Le a le faamuli o atu? O le a le galuega na fitaituga ai le leoleo lea? Ae na tutu uma e maua ai ma le au matamata fua i le mea lea. Lea la, la play atu. Le uiga lena ou te le o avatua faapea, aua foi ne i faamolemole, aua ne i e le o avatua le vaega lea ina ia faa, i le vaega faaupufai a le HRPP po o le FAST. No, please. Stay focused with me i le tatou polokalame. Ave a lau silasila ia Lio i lana galuega, pe faamata o se leoleo e tatou te moomia lea ituaiga leoleo. Ioe, tatou talanoa leaga la maimauga ia tatou tagata. Ioe, le lē lelei ona fai, ma le lelei ia faaiuga e fai. Ae aumai lau silasila, lea la avatua, pei e ono i le 7 minute o le kilipi lea. Silasila mai ai. Ia, o lea ua i ai le tofa ia Papalii ma le pulega ma le tatou ofisa. Ia, ua i ai le manatu, ia, ua tau loa ona outou afifio atu ma faasee atu i le outou maota i Petesa, talimau mai ai. Ia, e pei ona fai atu, sau se taimi, talia lupe, pei ona o matou taumafai molimoli atu, o lea ua saunoa manino le Fofoga Fetalai, e i ai se taimi ona outou feiloai lea. A o lenei itula o le aso, ia, matou te faapea atu, ia, matou te manumanu foi leaga o si ota lima e paia i si ota mata. E tele le alofa, ia, o lena ua outou silafia tulaga o le o le Tulafono, ia, aemaise ai o le finagalo o le Fofoga Fetalai, lea ua matou taumafai faamalosia. Ia, ona avatu ai lea o le tuualalo, ia, malie maia, seu ia i fanua le faatamasoaliiga. Ia, o lea ua matou taumafai atu, ia, ona o le alofa atu ua vela foi le la, ia, aemaise ai, ia, o le taumafai atu o le Matagaluega e faatino le matou pitolaau, ia, e ala lea i faamalosia o le Tulafono. Ia, o se toe faalatalata atu lea i lenei itula o le aso ma le agaga faaaloalo. Faafetai mai ai le tulaga foi e pei ona i ai ia molimoli mai ai le finagalo o le Fofoga Fetalai. Ia sa ou manatu lava aua o lea o le a ta le taimi o le ti o le taeao. Ai o lou finagalo tatou fai ti faatasi ia lenei taeao ma tatou lululima ia saunoa mai matou foi lea o matou. Faafetai koe. Pei lava ona matou taumafai atu. O lea ua taoto ua maea foi ona tuuina mai le faaiuga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. O ai la e faamalosia? O le Matagaluega o Leoleo. Ae paga lava lea, o lea lava e taumafai atu i le tatou va fealoaloai ma le ava fatafata e pei o le tatou aganuu e masani ai Samoa. Ia, ae taumafai atu o le Matagaluega. E le moke le ke le mea ka i e kou patioga le kou galuega. E tumu le ava ma le manatu atu. Ae le matou i kai maua, moke le usolia foi ia tulaga o le maota ma mea uma. Ia matou nofo filemu. Leai se mea o matou afaina i le tulaga pei ona i ai. Malie. E le mafai le mafai ona afio mai leaga o lea ua faagasolo taualumaga le fonotaga a le Palemene. O fea lea matou te asuasu atu ai vaimalu i Tuele. Sili atu lava. La Tulafono lea e aumai. Matou te le o talanoa atu i Tulafono. Leai, leaga o lea na fai mai o le Tulafono. Afioga i le Taitai. Le a le Tulafono lea e te aumaia? Malie. Matou te le o talanoa atu i se Tulafono. O le Le a le Tulafono lea e aumai? A fai mai nei lava o le Tulafono. E manatua lelei, e faatino le tou galuega ina ua aliali mai ua faamata'u e matou ia le Palemene, ia tagata la i totonu. E leai ma se faamata'u. Ae pau lava le mea lea e fai o le aganuu, se matou faalogo atu talanoa mai. Ia ona uma lea, vaai le faigofie. E leai lava se, o le tou omai uma nei, ona o lea ua matou faamata'u. A se vaai nei mau o lea ua omai. E pei matou o ni tagata faamata'u. E leai lava ma se faamata'u o matou faia. Ae pau lava le mea lea, matou te fia talanoa atu i le Fofoga Fetalai. Ae o le tu ma aganuu a Samoa, o outou ea ni matai. O tu ma aganuu a Samoa e faavae ai tatou galuega. E, ou te manatua aso ia, a oo loa i faafeagai ni tulaga o i ai se lamatia e fai le aganuu. E se vaai ua oo le aganuu. A pe a se faatali se i omai. Matou lea matou te iuti faatasi i i. E a lena mea, e leaga. Ia, lau Afioga i le Taitai. O le a le mea e te fefe ai? Matou te le fefe. O le mea matou te taumafai atu, e faamanino atu ia le finagalo o le Fofoga Fetalai e pei ona molimoli mai. Tusa ai o Tulafono Tumau a le Maota. O le tulaga, ua e talanoa mai i Tulafono, Fakali, ua e talanoa mai i Tulafono Tumau a le Maota. O lea matou te malamalama, o matou na fausia Tulafono. Faatali se i uma ona ou fai atu. Faatali se i uma ona ou fai atu. Faatali. Faatali. O lea matou te faalogologo atu i upu lafo, faailoga ia e faatino. O lea se Toe ave se ave. Toe ave se ave. Toe ave se ave. A faalavelave, o lea matou te talanoa atu. A o le faalavelave lea e te tali mai ae te le o ave i o. Toe ave, toe ave pea. Ia, masalo lea ua saunoa le Taitai, a ua malama foi i ulugalu liaga o le tai o le taeao ma le saunoaga ma le vagaga. Talofa e. Mafai e alofa atu i lo outou galuega ma le pitolaau leaga ua aafia fua le maaveave i le fua. Le vaega lenei, seiloga lava e saunoa mai le Taitai. Seiloga lava e saunoa mai le Taitai. E i ai ona o matou taumafai atu. Po le aso lenei o tatou faapenei. E le solomuli foi ni Matagaluega. Sao lelei. Ua maea ona matou tauto i luma o le Atua. Malie. Tauto i se isi mea matou tauto. Matou te le faalavelave lava i lo outou galuega. Pea la lea, malie maia. Ia. Seu i fanua le faatamasoalii. O le a po le aso tatou faatalitali. Ae malie maia. O lea lava e fai atu lava i le galuega i le tatou va fealoaloai ma le alo fatafata. Ae ao ona matou faapea atu, e le mafai, le mafai ona outou afifio atu i le Maota lea. Faamalulu atu i le Matou te le fia ofo i i, pau lava le mea, sau se Lea ua maea ona faailoa mai e le Fofoga Fetalai. Lea ua maea ua faalua faatolu ona matou E i ai vaega tatou te feagai ai. Ua aumai finagalo. E i ai foi vaega e feagai ai le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le E le Palemene. mafai, le mafai. Ono, e le mafai. Taatia maia. Afai e paopapa se leo o le Matagaluega, leai le matou te gaugau ina ia faamalieina lo outou taumafai mai. A paga lea, e mafai ona fai atu. Magoagoa laulo ke mau tama. E i se mea matou te fai, lea ua saunoa le Fofoga Fetalai, e i ai se taimi. Talia lupe seu fanua o lo Lea ua lagona ma le agaga alofa maualalo le finagalo o le Matagaluega. E le o po lava se ma le e i nei, malamalama lelei matou tou pitolaau. Matou foi loa foi fale ua lea ua uma. Tai lava, tai lava, lava. Ia, tatou faia lea lea lea. Ia, faasee atu la i le itu lena faamolemole Nala ma le paia o lena itu o le tatou Vaega Faaupufai. Leaga o lea e fia faatino ia tiute ma galuega a le tatou Matagaluega i lenei itu o le tatou Maota. Ia, faafetai. I lalo i i. Ia, mai. Ai mai la i le simana. Malo faafetai, faafetai i lau faafofoga maua i lenei vaega o le afiafi. O le tagata lena e suafa ia Lio. Pei lava ona ou fai atu foi i lenei vaega o le afiafi, taatia ese le aua te silasila i le te vaavaai foi lele i le lauamanu. E le o i ai foi sou agaga e toe apoapo mai ni feeseeseaiga sa i ai. Manatua, ua uma ona faamauina nei vaega i le Tulafono, ae o lea ou te tulituli matagau e pei o le tala i le ufi a Sina, le saunoaga lea e talitali mai ai le malu o le Malo i le taimi a o luluki le gasegase a Malo i le le mautonu. Manatua foi, o i le vaipagoa lea, pe afai e te toe alu e te maimoa uma le video lea, a lea na ou tago okooko atu, o i le vaipagoa lea, na toeitiiti lava a tupu ai se vaaiga uiga ese. O le a le vaaiga uiga ese? Na toeitiiti lava a faaalia le faamalosiga o le Tulafono, ae mulimuli loa taunuu atu nisi e pei o le Ao o le Malo, le Ao Mamalu o le Malo, ia ma si faifeau foi lea na alu atu tootuli. Manatua mulimuli mai. Ae toe foi la lau tala i le fusu toatasi mai a si leoleo sia si malu o le Malo, tulou ou tu taulagi pe a faapea te ua maimoa mai lio i le polokalame lenei. Tulou a, lau vatua le gagana faafaigofie. Faamata tatou te moomia ni ituaiga leoleo faapea? Faamata o leoleo ia lea tatou te moomia, aisea la a tutuli ai nai tagata nei? Aisea o le a tutuli ai nai tagata nei? Talofa e. Ae la e matua tutu toatolu mai lava, tulou. Tu mai ai le Komesina Malagamata, tu mai ai le Sui Komesina ia Monalisa, tulou, ia po o Papalii. Ioe, tulou lava. A lenei lava e fusu toatasi mai, le susuga po o le afioga ia Lio. Pe toafa lea na, toafa i latou o taitai o le Itu Agai, o le Sui Taitai ia Fonotoe Lauofo, o le Taitai le Susuga Tuilaepa, me'i atu ia Fuimaono, le Afioga i le Gafatasi, toe me'i mai ia Lealailepule, pei e toafa. Toafa lelei tagata na taumafai e, ioe, ia ta te faaaoga le upu sosofa po o le a le tulaga leaga o la ua taoto. Ae vaai i le upu lea na faaaoga e le Afioga ia Lio, e fai foi o lo matou alolofa atu, ae faigata la matou tautoga na faia ma le faamaoni. O le a le matou tautoga, matou te faamalosia le Tulafono. Manaia ia o le upu faa-Samoa lea na faaaoga mai e Lio. Ua fai o lou alofa atu ma le alolofa atu o le Matagaluega ma le Komesina lea e, Sui Komesina ia e alaala atu, ae faigata ua noanoatia lau ao tae manutavae. Aka oka se manaia o lea tala. O le a le uiga o lena tala? Ua noanoatia i matou ona o le faamamaluina o le Tulafono. O le a le Tulafono? Ua malele mai le Fofoga Fetalai e le mafai. Faatasi, faalua, faatolu e le mafai. O le uiga la lea ou te tau avatua, e le o malu ea nei o le Malo tatou te mananao e tatou te malu ai. Pei e i ai se leoleo lea na ou tau faalogo atu i le video lea, lea faatoa ou toe maua ina ua ou matamata atu. E i ai le leoleo lea na tou faafofoga foi, pei e i ai se isi na tau le maua mai le, na tau le mau le afa lea, e te faafofoga i iu o saunoaga ia e valaau atu ai ia sui usufono. Oi, se, e le o le tuualalo lena e te vifoa. Pei e i ai se isi na tau lagalaga. A lea e to'a lava le tai, o lea e to'a lava le tamaloa. A, mafua i se a? Ia lea la ua vatua le tasi lea tatou olo i le malologa, e tatou te toe foi mai, leaga o lea ua maua lau fesootaiga i le tofa Falemalu, lea ua maua lau fesootaiga i le taimi lenei. A lea la ua vatua le tasi lea. Tou te silafia Samoa, tou te fia silafia le mafuaaga ua ala ai ona to'a le tai ma mafai e le afioga ia Lio, mafai e le tamaloa lea ona faatoafimalie le agiagi atu ia ma le ma le taumafaiga foi, ioe, ina ia, o le fili, aua ou te faigoaina le fili, no, I'm not referring le taumafai le fili e to se le feitaga'i. Ae vaai tatou, mafua i se a? Leaga o le tamaloa na fanau manava i Salafai i le Malietoa. Ia, o le tamaloa o Lio. No, I'm not saying faataumalama le suafa. Ioe. Leaga o le usuga lea, ioe. Malietoa laulau o le toafa. Ia alii ma le, alii kasi Manulelei ma le Faga, le teine le Alataua ua faee le gafa, o Malietoa Kia. Usu Malietoa Kia, ioe, mai Salelologa, lea lea i ai le malelega a le Malie, usu Malietoa Kia, ia taufa le matagi le afafine o Lio i Sapapalii, faee le gafa, o Malietoa Fitisemanu, kasi lea Malietoa matautia i talafaasolopito o le aiga Sa Malietoa. E fanau manava le tamaloa i le tagata sa taliaina le talalelei. Malietoa Fitisemanu lena, na e fotuai mai ai Vainuupo, na toai taunuu ai le talalelei i Mataniu Feagai ma le Ata. O sulugatiki la o le tamaloa, Oka oka e se faakerisiano la e fusi ai. O sulugatiki o le leoleo lenei, tulou le malu o le Malo, o la e i ai faamanuiaga a le Atua. Mafua i se a? Leaga na faa, ioe, e augafa le tamaloa ina ua oo le gafa o le Malietoa i Sapapalii, lea e tupuga mai ai ma Malietoa Vainuupo, taunuu ai ma le talalelei. Lena. La tatou atu i le malologa. A foi mai, fesootai lea ua maua le matou fesootaiga ma le tofa Falemalu ma Ana Talene, mai si o matou nuu i Sataua ma Fagasa i lenei vaega o le afiafi, pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi nei. Let's go now! O fia faatau sau fale mo le ulua'i taimi. O i ai sau KiwiSaver ma e silafiaina ona itu lelei. Ae fia maua se fautuaga lelei mo mataupu tau teugatupe, insurance, po o KiwiSaver foi, faafesootai le auaunaga a le Afi Advisors mo se faatalatalanoaga. Meli mai i le Facebook Messenger a le Blue TV lou suafa ma le telefoni mo se faatalatalanoaga ma agavaa ai lou suafa i se se'i mo se telefoni fou o le ituaiga o le iPhone. Text i le numera 022 691 5107 and be Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Seoriana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with trends. We bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee. So, whether it's a birthday, anniversary, wedding, or just because, our dedicated staff is here to assist you in finding the perfect gift, ensuring a stress-free shopping experience. Discover the joy of giving at Seoriana Vitel. Every gift has its own story. Toe faafeiloai atu i le toe taliu mai o le polokalame lenei vaega o le afiafi a le tautai ae i luga o le tautua lau Blue TV ina ua 19 minute ua tea nei le itula e 5. Ou te fiafia e faailoa atu ma se i vasai foe. O lea ua maua le tatou fesootaiga ia ma le tofa po o le fetalaiga ia Falemalu Maana Kalene mai ia i Sataua ma Fagasa i Sataua i lenei vaega o le afiafi. Le tagata tonu lava lea e aga le vaa fagota lea na malaga ai ma si ona alo ma se tasi foi. Ia lea na tafea ae toe faafoi mai e le agalelei o le Atua. Faafeiloai ma ofo alofa atu i lau tofa Falemalu i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua maua. Ia, le agi mamae lau Afioga Siaka, aemaise foi o le mamalu o le laulau, aemaise foi o le leitio, po o lau fetalaiga foi Falemalu. Malo le soifua manuia ma le tauakai i lenei aso o le polokalame. Ia, viia le agalelei o, viia le agalelei o le Atua, o lea ou te vaai atu i ou fofoga fiafia. Sagisagi faamanuao. Ou te fia iloa Falemalu pe sa faapea ou fofoga. Tolu aso talu ai, ina ua fiu e faaola le afi o le vaa ma le elekise o le vaa, le uila o le vaa, ua le ola. Ui o lea, viia le agalelei o le Atua o lea ua maua le ta fesootaiga. O a mai? O a mai lau afio? O a mai oe le uso po o lau tofa? Ia, nai mo le faafesili Isaac. Ia o lea e maua lava le malosi mai le Alii. O lea e leai ni mea o faia taluaga tupu le faalavelave, i oo mai ua nofonofo lava pei o tama Niu Sila foi na ua ta le fia tago e fai se feau ma ua na o le faatalitali lava i le meaai. Ia, ioe, leai e taua, e taua. O le, o le a ou fesili atu, o le a ou fesili atu se i, e mafai lava ona e tago e toe momoli matou ma le au maimoa ma le atunuu i le mafuaaga tonu o le mea na tupu. O le a tonu le mea na tupu Falemalu, ae aisea foi ua tupu ai, a o le a foi le taimi na tupu ai le tulaga i le vaa ina ua alu le tou malaga ma le tou faiva? Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, e leai. O le Aso Faraile, ma foi le faafofogaaga a le paia lasilasi o si tatou atunuu aumau i ina, Tosi Kelope. O lo outou paia ma lo outou mamalu e le toe i ai se faamatalaga leaga e vave le taimi o le tatou leitio po o le tatou polokalame. Ia, ae o le a faanatinati atu se faamatalaga. O le matou o le matou faiva na tapena i le Aso Faraile. Sa le ano lava tapenaga o le matou faiva faapea e o atu ai i gatai e taamilomilo ai toe foi mai. Ia peitai, ia ua ese foi fuafuaga ia sa i ai, ese fuafuaga ina ua oo i le sami. Ua o atu lava ua seetia lava le o atu. ia ma oo atu ai lava i tai le aau i Falealupo, pei ona silafia foi e nisi o si o tatou atunuu o silafia ia lea foi aau. Ia ma tupu ai ma le faaletonu. O le ala tonu lena na mafua ai tupu ai ma le faaletonu, ua pe le afi, leai se uila, ia, fiu e fai, e po lava o fai, alu ma le isi aso. O tulaga na na i ai. E i ai se vai na uma ai i le Aso Faraile le vai i le taeao. E i ai se meaai se i tulou lava le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, o mafuaaga tonu lava ua avatu le faafofogaaga. Malo faafetai, faafetai Falemalu po o lau Afioga Maana. Ina ua tupu le le ola o le afi, uma le uila, uma le vai ma tulaga, ua amata ona na i ai ni lagona ia te oe, na i ai ni lagona tau faafefefefe ma tau popole mo se mea le lelei o le a tupu pe ono tupu faamolemole? Ia, oi lau Afioga Siaka, e lelei lava le eleele. Ei. A ka le iloa le eleele, maua ka esi se i tulou po o le popo, maua foi le vai, ia o le sami. Ia e leai se mea e tua i ai. Sa lagona lava le popole ina ua vaai atu lava la po le Aso Faraile e leai se taunuuga, e le tali mai le afi. Ia ou te matea foi, ia e po ai lava le Aso Faraile pe ua faa pe a ma le faasefulu na ma faia ma si ou uso ia Lefua Kalaoloa ia le afi. O maua foi, e lelei ma fai afi. A ua matuai mapaso le afi. Ia, ma faifai ia ua po ea. Ia fai atu lava le taumafaiga ua siliga lava. Ia vaai atu lea o si ou uso, lelei oe e te malosi. E le iloa ifo i luma e fai se tatou afi seia e faailoa i luga. Pe maka e o i ai se vaa o folau mai ka iloa tatou atonu e laveai tatou, ua oo mai le pogisa. Peitai e le i ai se e le i manuia lena taumafaiga. Ia vaai atu lava ma le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o faafogafoga. Ua le uma lava ni ieie sa i luga o le vaa ua uma ona fai matou afi e le e uma lena po e leai se laveai. E le iloa matou e se ua fai foi si maokai ua ave lava matou i le savili malosi na agi i lena po ua leai se mea o ia avatu atu lea si ou uso, sau ia. Ia ka malolo, tatou malolo i totonu o le fale ua sau foi le malulu. Ia o le ala la lena na matou malolo ai loa. Ia e moi lava taoto, ae tatalo ai i le Alii. Tatalo ai i le Alii e fesoasoani mai, faaali ona vavega ua matou iloa, ia ua leai se laveai. Faasolo atu lava le vaa e sogi e le e oo foi ia au i lea mea. Ia, ia sa fai matou faigalotu, tulivae i le Alii, fesoasoani mai, ia aemaise, e le matua. Ua matua le se vai. Falemalu, Falemalu, ua ou vaelupe lava, ua ou vaelupe lava o e fetalai, o e fetalai. Ae na toe tau tuu ifo lava le telefoni i le vaega muamua lea sa, lea sa i ai le amataga, leaga pei e kilia mai lena, leaga na tau faliu loa i le isi itu, amata na pei e tau silou le faamolemole lava. Ae ua avega lava le matou, ia lotu le taimi lea e leai se isi mea. Ia, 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 na ua kilia mai, na ua kilia mai. Ia. O le mea lea na latou ai le faamatalaga i luga i le o faiga o le afi. Ia, ua po taumafaiga e le lelei le afi. Ia, sau le pogisa, ia, ua fai matou afi foi e kuku le laau, faataai le ie le laau ae faapeisina e kuku i luga e. Ia, au te iloaga e au ia na taimi e le mafai ona iloa atu e se tagata i uta ia le matou mea lea e fai. Ae na faatino lava ona o se ia ua i ai se vaa o lata ae fagota i Sigavai o Gasami. Ia, po atoa e le se lavea, ia, malama le taeao, fai le matou lotu. Talo i le Alii e fesoasoani mai. Ia, toe amata foi lea o le matou galuega, le ma galuega i le fai o le afi. Fai ai lava, fai ai lava, e leai. Ia ua vaai atu, o au ia, ia ua silasila mai se ata o lou tino ou te lapoa. Ia. Ia o gataavalevale ai i totonu o le fale o le vaa. Ia ma, ia a o se atalii laitiiti lava lea ma le fua talauloa, ia o laua sa gafa ma taumafaiga o le afi. Ia ua alu alu, ua vaai atu lava la po. Ia ua foi ua vaivai foi, leai se vai. O si ou atalii foi ia, o si ou atalii taoto mai lou lima i totonu o le fale o le vaa, o tago kapili. Alofa e. O kapili si ou atalii mo alofa i ai talofa e po o ai la. Pe a alu ma le po pe faapefea matou. Pe mo ke ola pe leai. Ia lea la na nofonofo lava le fua ke atu e tu atu i luga e so'ou uso lea. Ae o le vaai mai ia au, ua ou faavaivai foi. Ia ua toe tu atu lava ia le fua talaloa, toe alu atu lava toe taumafai le afi. Ia, taumafai, taumafai ia. O vaai atu ua valaau mai so atalii e onosai atu. E alu atu lake, lake siia le afi e toe ua o le afi e taatia i luga o le fola ua le aoga. Ia, toe tu atu i luga so atalii, vaai atu e so atalii, faamalosi. Faamalosi kasi ai ai, ua siaki le afi lapo. Ia na a po e fakakafe o taeao ua le iloa ia si o tatou atunuu. Ia na la na tautau atu loa e le aualii le afi. Ia, Asiata, o le vavega na fai e le Atua. Malie. Tasi lava le sei a le fua ae ola. Sole. Na ola le afi, o puga atu au vivii, faafetai le Alii. Au viia le Alii ua tali le Alii o tatou talosaga. Amen. Paai loa le kia ma tatou o. Ia, matou mai loa, ia pe faafaga pe le matou afi. Ia ae na fai atu lava ma toe tali mai. Ia, o le vavega la lea na fai e le Alii. Leaga e fai si mamao le mea, au ke ofo le matou au penisini. Ia lea la sa matou taumafai mai lava ia matou oo mai uka. Ia ae matou taunuu mai. E le i leva ona taunuu mai sailiga foi a nai tama na o atu. E le i au atu, a o le latou tala, ua ova le latou maokai. Ei. Ia a o lea matou fai atu, o tua atu lava matou i ai ana tou faaau atu. Leaga ua le lava foi latou penisini. Ia la na matou taunuu mai nei, ia, o se o ni loimata fiafia ma le faafoiina o le viiga i le Atua. Ia ua mafai ona toe feiloai ma fanau ma aiga. Aemaise o si matou auauna ia Taugaola Amosa, aemaise o Polataia, na nofo tatalo mo matou. Ua i ai ou mafaufauga na faaali Asiata ina ua vaai atu ua leai se faamoemoe. Ia, saunoa. Na fai mai ou mafaufauga, ina ua taoto se okali ou lima ma ou kapilia o vaai atu ua vaivai. Ai o mafaufauga na i ai. Talofa e. Ou te le i faailoa i ai a o ua mafaufauga. Kapili lava ma fai mai ou mafaufauga. Talofa e se okali. A oki mai ou te le tuua i le sami. Pe afai ae alu ma le po, o vaai atu vaivai ua feinu, ua inu sami. Faaigu inu sami vaku foi a ua soaki. Ua ova le inu sami. Manao e fia inu o ngā la. Ke taoto mai a fai mai o mafaufauga. Talofa e soakali a oki mai ou te le tuua i le sami. Ke nofo pe ma au i luga o le vaa. Pe afai o le a se tulaga finagalo o le Alii. Alofa e. Ia a faapea e muamua foi lau si ou uso lea o le fua. Ou te le avea i le sami. Ke nofo pe ma au. Ae afai ou te muamua, ou te faamavae i si ou kalima o le fua. Kugi au i le sami. O au, o ou mafaufauga, e peitai, e le o le finagalo lea o le Alii e siaka. Alofa e. Na faaali i vavega o le Atua se mea matautia. E fai o le mamao o le mea na matou i ai. O lau tau, matou te taunuu mai i i se mea o le 12 le po. Ae a, faapenei ae matou taunuu mai. Ae gimo e goko i lalo mauga i lau vaai i le mea matou mai. Koe matou mai. O le totoe le matou penisini pe a ma le 4 inisi. Talofa e. Le matou penisini na totoe. Ai, o se faamatalaga lea siaka e foi ai le viiga i le Atua. E momoli atu ai foi le agaga faafetai tele lava i si o tatou atunuu, aemaise o si o tatou itumalo, ma tia ma tiatiaau se paia si o Save. E matautia le mea na tupu i nei i luga o le nofoaga nei mo te i ai. Ua o luga lea o le taligalu i autafa o le falemai lea sa i ai si toeaina o Tiaiele Vaoliko. Autafa i i e tumu loaloa i tagata e molimauina le vavega na faia e le Atua ia matou. E ma ke taunuu mai, e le i leva ona taunuu vaa na o atu e saili matou, o lea e fai le lauega, o se mea matautia na. Ae ma ke taunuu mai, oka se toatele o tagata e le talitonu. E le talitonu o le vaa lea a matou ua sau. Ua foi le i leva ona tea mai tama ia. Fai mai le isi faaaliga na aumai Falealupo o le faletua o le faipule o Fuiono. Ua e lata i le sami le la maota. Fai mai o lana vaai, pei se faaaliga le mea lea. Ia o fea se mea faatoa pasi mai vaa na toe saili matou ae matou follow mai. Talofa. O lana vaai, pei o se faaaliga le vaa lea. Ona vili mai loa i nei, ua sa i nei ia le faipule ia Fuiono. Mo le foi le agaga faafetai ia Fuiono. Vili mai ia Fuiono, e vaai le vaa lea ua sau. O le vaa uma au le vaa lea sau e loa i le lagu ma. Ia ua pae solo tagata i nei. Ia o lea la sa toe logoina mai tagata. E i ai le vaa la e sau, ae le o mautinoa o le vaa lea. Ia peitai Asiata, o ia e i ai le tolotolo gata i le falemai na e silafia e lau afioga. Ale. Ia, lea ou te vaai live na pue atu e tagata. Naga ogoogo ae o le vave le alu o le ea tagata. Ua vaai atu, o le vaa moi ia. E le o se faaaliga, a o matou moi lava lea ua matou foi mai. Asiata, viiga e foi i le Atua. Mea tetele, o mea foi lea e avatu ai foi se fautuaga ai au faifaiva uma o si o tatou atunuu. So se taimi e tapena ai faiva, ia tapena faafafine toaga. Aua o le sami, o le tugamau le elia. E le o le eleele o le sami. Ia mea foi na e fautuaga ai, ia tautuana mea uma lava e tatau ona ave, o mea faigaluega, spare afi, o le mafuaaga na faaletonu, e leai se spare o le vaa. Mafuaaga tonu lava na tupu ai le faaletonu. Aua ana i ai se spare, e manaia. Ae lua matou taua tetele na maua. Ia o le mea ua tupu, ia ua le lelei foi lava se ai se tulou, ia sa lafo ai uma le sami. Nai nai mea iti lava na tipi ia e tau faalala, ia fai atu lava ua le. Ia le mea na e momoli atu ai le agaga faafetai tele, auauna ia Tau ma Pola ma ia Taunaola ma Pola Amosa, ia aemaise foi le susuga ia Tagialoga ma afioga ia susuga le Epikopo, ia ma i latou uma na taua o matou igoa i luma o le Alii, ia faamanuia atu le Atua. Kai. Ia aemaise o si o matou itumalo, si tatou itumalo Asiata. Ale. Ka aiga atoa, ou au aiga atoa i Lofetuu, Toeleve, o Foua, o Samauau, aemaise o lou aiga Tautalaitoni, aemaise o si ou aiga, aiga o si ou tina ia Opo. Faafetai mo le tou lagolago ma outou tatalo, ma outou tapuaiga. Ia ua ae i fanua faiva, aemaise o faalavelave na tutupu. Lea ua tali faaaliali le Atua i ona vavega. Ia o se faamatalaga na Asiata. Ia alofa tele le Atua e maua lau tofa ma lau faatautaga. Kai. Lau mao, aua le feagai ma le atunuu ma le lalolagi atoa. Ia, o se faamatalaga na i lau Afioga Asiata e tusa ai ma le leitio i lenei afiafi. Faafetai, faafetai Falemalu, faafetai tele lava ua taliga e fia logo e pei o le tala i le mauga i lo tatou itumalo. Mauga matautia i Salafai. Ia, o le Atua o le Atua fai vavega. Pau lava lau faafesili ae ta te le i faamatafi, ou te iloaga ua e saunoa i vaega uma. Ae pau lava lea o lau faafesili faamolemole Falemalu. Na, ina ua outou taunuu mai uta, na tau maua se tala, na tau saili se fesoasoani, ia aua ou te iloa tatou aiga i uka, a, e tuai loa ma tau tutupu mea. Na tau i ai se taimi na saili ai se fesoasoani agai i le Matagaluega o Leoleo, ia aemaise foi pe na i ai ni auala o fesootaiga, na i ai ni telefoni ma ni vaega faapea na ono faaaogaina pe le i au, e le i avea. Faamolemole. Ia, faafetai tele lava Seka. Ia o tali muamua atu lava i le matou telefoni na ave. O le matou telefoni na ave matua le kilia au i nei. E si fai le au ka koe Falealupo e maokai loa se vae le kilia. Ia. Leaga i o laina i nei. Ia ae e aga faapea na maua se matou fesootaiga i telefoni. E maua matou i le aso muamua. Ia pei o se tala atu lena i matou telefoni na ave. Ae matou taunuu mai, ua uma ona stand by atu ia le vaa a leoleo. O le vaa a leoleo, le a le vaa? O le gafanua a leoleo i nei, nei i Asau. Ae o le vaa, vaa, vaa pau a foi lele. Ua uma ona stand by atu le vaa nai tama a le tatou Malo. Ia ae faateia nai tama i le matou oo mai. Ia e aga maua foi le isi tala la ua tapena mai le isi vaa i Apia. Ia a ua faateia foi, ia i le faalogo mai ua matou taunuu mai. Ia lea la sa matou potopoto uma i le Aso Sa ma i malu foi o le Malo malaga mai Apia. Ia ma fai foi le matou tala, ma fai matou faamaumauga. Ia ona afifio atu ai foi lea ma tala atu aao i Apia. Uma foi ona momoli atu le agaga faafetai tele aua fesoasoani a le Malo. Faafetai foi i le Afioga i le Palemia, lau Afioga Fiame Naomi, aemaise foi o le Kapeneta. Faafetai mo le agaga fesoasoani mo faalavelave e tupu mai. Ae na pau lava o le isi tatalo mo ia tulaga faapea i mea faafuasei faapea, tauaga ai se vaalelei i lenei faaitu. E se vaalelei, o le isi lava mea ta te iloa e vave i faafitauli faapea, o le vaalele, helicopter lava e vave. E vave ona silafia atoa le ogasami ma mea faapena. Ia, ae o si tali atu lea Asiata, tusa ai ma lenei afiafi. Malo faafetai, faafetai Falemalu, ou te iloa e leai se isi vaega e ese mai o lea ua malama i ulugalu le tulaga na taoto mai ai le tou lua aso i le fogatai ma le le toe mautonu pe toe foi mai. O lo o tatou auauna i le Atua o se Atua e soifua. O le Atua foi na te faia vavega e ui lava i lo tatou tele o taimi e le usitatai tatou ma tau le ae alofa pea e alofa mutimutitae viia le agalelei o le Atua. Ou te iloa foi o le toatele o i latou lea e faafofoga maua ua faamanuiaina o latou loto i lau saunoaga aemaise foi ia o lau o le faasoa mai e uiga i ou manatunatuga na oo i le taimi ua e vaavaai atu i si ou atalii. Ia, e te musu e ta'u i ai ne i te i ua atili loto vaivai ai ma tulaga. Ae i ou lava manatu lava leaga e so o se matua e tatou te tapenapena i aso faaletonu ma aso lelei. Ae faafetai foi, o le sili o mea uma, o lea ua toe faafoisia mai e le Atua le tou, ia, e aoga foi ia mea e tutupu e toe fotuai ai mo le agai i luma. Ae o le fesili mulimuli ka faamavae ai, o toe taulata mai se taimi e toe tau ono tapena ai sou faiva, ia aemaise o le tou vaa seetolu, ia pe se i tau evaeva keisi seia, o le a se tau umi, po o le a foi se tau vasai o le a i ai Falemalu? E tau, e tau le o maua atu, e tau le o maua atu lau tali leaga lea e le i lelei le fesootaiga. O le tau tatalo atu foi i le tou faapea. Ia. Ia, toe saunoa mai lava Falemalu. Ua kilia Jack. Ia, ua kilia, se i toe saunoa mai. O le a se taimi vave. O le se i O le sii tau vaavaai atu pe pe maka e laku sina tafaoga laitiiti i ina se i tau faalusilusi atu ai foi ia lenei mea ia na foi se i tau se i tau toe tiki leaga ua pei a toe tau foi i ai le mafaufau pe lagona foi le fefe ma ma pe ta te lilia foi pe a toe mafaufau i ai. Ia o lea e saogalemu lava le vaa ma mea uma. A o le a se i tau vaavaai atu lava ua tau fefe foi ta te alu i tai. Ia. Ia se i tau tapena uma mea se i tau fai ni afi lelei o le vaa. Ei. Ia ma seki uma mea. Ia ona faatoa iloa foi lea ua toe alu sau faiva. Aua ana faapea o lea nei ia kia i ele, ia ua leva vaega sau e tauaga ua ma keo. Ia, tulaga na. Siaka, ia, o la tala mulimuli lava e fai atu faamolemole lau Afioga. Ia. O le auga ma le faamoemoe o lenei mea o matou ola ai, o le Atua e fai vavega. Ia. O le Atua fai vavega, o le vavega a le Alii na matou ola ai. Mo le silafia si tatou atunuu. Lea ua matou iloa, e le itiiti ni tagata na tatalo mo matou. Masalo e anoanoai tagata na talosaga i le Alii mo matou. Ia la lea na tali ai le Alii, aumai faaliali lava le vavega i o matou luma. Mea lea siaka ia o se toe tali atu lena e tusa ai ma le faafesili i lenei afiafi i lau Afioga. Falimalo, o Ia. Ina ua tau tupu le tau faafefefefe, o fea na latalata ai le suafa o le faletua po o le tausi? Ioe, na tau oo lou mafaufau i le tina o le aiga, o fea na lalata i ai o lou loto le tina o le aiga, ae ua tau alu ni au mavaega, o a ni ou mafaufauga, se ua fesili tasi atu ai i le uso, o a ni nai ou mafaufauga na tutupu? Siaka, ia o le mea moni lava ia, faafetai i le Alii te aua ua talitali ai faapenei i lenei aso. Ei. A o le mea moni lava, ia, ua penei ua la ua mamago i luga o le vaavaatu le faafofogaaga a si tatou atunuu. Sa ola lava le telefoni e le kilia. Ae sa i ai lava ata na i totonu o le telefoni. Ia, a ou tilotilo atu la i ata o le telefoni, ua tele o ata o ata si ou toalua ma si au fanau. Ei. Ae ta te alu tagitagi gaga i luma o le vaa o Kemusu e faailoa i si ou atalii le i totonu o le vaa o le maligi o le maka i. Ei. I te ua loko vaivai. Ia e leai o fanau lava ma nai tatou tautoga e mo ka mafaufau i ai. Aua o le mea muaga e ta te fia oo mai uka. Mo ka fia sii, ua o au, e toalima le fanau. Ia. E i ai le mapepe lea i ai, o le faalogata ai, o le gagana sa i lo ka mafaufau. O se tali atu lena. Ia. Mo mea faafesili Asiata. Alo faafetai, kai i lau tofa Falemalu. Ia, manatu foi o le a faapau'i le ta faatalanoaga. O le isi ta faatalanoaga, o i nei pe a toai taunuu mai nei i Niu Sila, a ua sao lau faaiuga. Tulou. Ia. O le a ou talanoa atu faaleuso ia te oe, ua laga e le o ke le i gatia i le mamalu lautele o le atunuu ia le ta sootaga. Ka ke makai faatasi i le ta aiga i ina. Ia. Ae Taatia loa ngā faiva. Taatia ngā faiva ae sau i nei e sau e kafao mai Niu Sila. Ia ma e sau i nei e sue atu se vaa lapoa. Koe ngā vaa foi la ngā le whaingoa pleasure boat foi ngā le e ave ai ma faleupolu, ave umai ma tamaiti e toalima ma o e kafafao ae ua koe whangoka. Ae alofa tele atu mo oe le uso, alofa atu si o tātou nuu, ma o tātou aiga i Sataua. Mo lenei vaega o le afiafi. Ia, lea Siaka, alofa tele atu foi mo lau afioga. Maua pea le tofa ma le faautautaga aua le galuega. Ia, ae maea le totogi ma se kapasese ou te alu atu ai. Ia. Alofa tele atu, alofa foi toeaina. Ia, alofa atu, faasoifuaina. Ia, o lena ua maea le faatalatalanoaga, viia le agalelei o le Atua, ua maua le faatalatalanoaga ma le avanoa, ia, ma si ou uso foi, ia, tulou si o matou aiga, tausoga ia Falemalu Maana Kalene. Ia, aemaise foi o le tulaga na taoto mai ai, ia, ka ke faatalanoa ae ka ke sua foi ta ita ona o le ma vavalalata. Ae o le upu moni, ia, o le Atua lava mea uma. Ioe, o le Atua fai vavega, matautia, a, le mafai na toe ola o lenei vaa. E i ai le taimi e tofotofoina ai foi tatou. E i ai foi taimi a ua ou manatua ai la i lau tama. A, ou vaai atu i le akaaka a lau tama o tulou le suafa Falemalu, Kalegi, a. Ua ou manatua ai loa i i ia le tafeaga foi lele lea na tafefea ai ia nai tama Samoa foi ia na tafefea, e feoloolo pea uma lava le tafefeaga. A, tafefea loa, ae ea ae, ua ea ae i o i uea. Ua ea ae la i uea. E taimi foi o le 2AP na e le i ai ni TV ma ngā mea na o le 2AP ia. Maua mai loa ma le fesootaiga. O la e ua maua ae i uea. Ua maua ae i uea le mea lea ua i ai le aualii ia. Ae ua savali le lua vaiaso o le iloa, a, pe ua uma ni faamoemoega, ae maua mai loa le ualesi, a, o le ualesi na mai mai e through mai Fiti. Fai mai e i ai tama Samoa nei ua ea ae i ina i le atunuu o Uea. Ia avatu. tuku loa ma le toalua a vili mai loa ma le lekiō 2AP. Pei o se toeaina o Vasiliega, a le o Vasiliega pei o se toeaina foi lea o lea e sau mai Solosolo, se toeaina foi lea lea sa e na te faasalalau lava mea o maliu i na aso. O foliga o se toeaina lea ua maliu, le au vaasa, le au vaasa. Feau mai loa ma, o Susaga la le igoa o le, o le toalua o si tama lea ua le iloa, lea na le iloa. O la la ua maua mai le feau faaualesi, o la e ola le tamaloa. Avatu loa ma Susaga i tai, avatu loa i tai le 2AP. E le o iloa la e le toalua o Susaga lau tama le alu e tau atua le igoa, e le o iloa la, o le, o le, o le telefoni lea e talanoa mai, o lea e faafofoga uma ai ma Samoa i luga o le 2AP. A lea la ua fai atu loa ma, la ua tagata le konekia, la ua fai atu e se toeaina o le au. Ia, ua, o, lea ua sau ia Susaga, ia, talanoa mai loa, talanoa mai loa, lea ua maua atu le lua fesootaiga ma Susaga, ae le o iloa e le tama, o lea e faafofoga ma Samoa, o lea e i luga o le 2AP. Ia, fai mai ma sau tala i le tapuaiga a le atunuu ma a lea e talanoa muamua mai a Susaga. Oso mai le tamaloa i luga mai, Saga. Mai ma Susaga, ea mai, Saga, ea, fia alu atu. Saga, fia alu atu. E lua mai aso tatalo le aiga ma le nuu ma faifeau. Ae sau le upu muamua i luga o le 2AP. Saga, fia alu atu. E malo Falemalu. E maukinoa, e maukinoa. Tusa o lea e faatalitali uma. E lea la e lelei le talanoa a lau tama o Falemalu. E seki na amata mai lava, viia le Atua. A na ou le fesili atu lava, e le afe ifo ia Saga, ia Polu. A o le tamaloa, la e faatali le atunuu po o le... Ia, aua o upu amata, o upu amata lava, ia, viia le agalelei o le Atua ua... Ia, po o le leo foi ua faifai. Viia le agalelei o le Atua ua, ua ou afe uea. Ia pe faapea mai sa Susaga o a mai tamaiti. Ia, ua ituaiga, o ituaiga gagana na. Sorry. Na o ngā, ia, saunoa mai loa ia Susaga lea ua, Saga. Fia alu atu. Sorry. Makagaga. Ia, e le faapena tamaiti o le aega. Io, tamaiti o le mako, e le faapena. Ua vaai tatou i ai e le, o lea faatoa oo ae i uta e le i atoa se vaiaso a o lea ua viga e fia sau i Niu Sila. Alo Falemalu. Ia, o lea ua faafofoga atu ia le toatele o le tatou aiga i nei, Misa, Misa Tavita Crichton, afai o e faafofoga mai Misa Tavita Crichton i lenei feau faualesi, faafofoga mai ma oe Seao Malo Crichton, ioe, o ai le Kakolisi, faasolo ae i i ia Feliuai, faasolo atu i i, la alu atu uma le Kakolisi. Ia Viena, Aunty Viena, afai o outou faafofoga mai, totogi le pasese o Falemalu se i sau le tamaloa e tafao. Ia, o le, o le, o le tulaga la lena, ae e faaataata lafoga. Leai, na o au lava e faataga lou fai o au tala malie leaga o si ou, si o matou aiga. Faaataata lafoga, e le faaitiitia ai le agalelei o le Atua. Faafetai Tama i lou agalelei, ia ua toe faafoi ia si ou uso, ia aemaise foi o si ona atalii talofa e. Ia aemaise foi o le tofa a le fua, ioe, Talaoloa, faafetai tele ia i lou moe manatunatu. Aua ou te lagona e au le taotooko lea na taotooko ai lau tama o Falemalu, ua matua le fia toe nofo lava i luga. Ia ae faafetai ua toe musuia, aua ou te iloa ana faapea le agaga, a ou musumusu ia Falemalu Kalege, toe efa fia nofo i luga i le taavalevale lea ua fai mai e taavalevale ia ua vaivai le tino. Ae faapea, lea la u musumusu i lau tama o le fua, e lelei e vae mama. Ia, viia le agalelei o le Atua. Mo le tatou minute e faaiu ai le i ta le 7. Toe foi mai lea o lau tala. Faafetai lea ua maua le tatou fesootaiga aemaise foi le tulaga ua i ai. Ae e toe, na toe foi mai lau tala i le vaega sa ou faasoa atu ai i le amataga. Toe faafoi mai lava la lau tala i le vaega lea na saunoa ai le susuga i le Minisita i le Atinuu, ma ia faapea mai, o lea ua foi le maimau sia toeitiiti lava maimau aua leaga o lea ua toe ave i tua, o lea ua toe ave i tua le tusi lea na aumai foi lele e tuli ai le susuga ia Lio, a lea ua toe faaauau le process. Pei lava la e atagia mai, o lea ua toe faaauau le process foi lea lea sa tatau ona alu muamua, o le faatulai po o le ave o le mataupu i luga o le tribunal foi lele faamasinoga faaleoleo ina ia auiliili ai mataupu o le vaega lea. Ae o le taua la ia te au pei ona ou tago faasoa atu le ata lea na outou silasila mai ai. Ua outou faafofoga ma outou silasila i le faatofalaiga. Manatua foi, pau lea o se vaega ua tele ina lack ai, ua tele ina misi e le tele o faauluuluga o Matagaluega ma taitai, tulou lava, ma taitai o le atunuu. E i ai lava nisi o taitai e avatu lau tuualalo, ua lelei le tomai i galuega, ua lelei lo latou tomai faale-poto salalau i matata lava ma galuega lea ua latou galulue ai. Lelei le ganu, ma popoto, lelei i isi mea. Ae tasi lava lea o le vaega e tele ina lack tele ai le toatele, o le vaega lea e tele ina lack ai le toatele, o le vaega foi lea o lau faatofalaiga. O lau faatofalaiga agai i mea e tutupu, aemaise foi o vaega foi ia i au faaiuga fai ma le taimi e faatoafimalie ai se vevesi ma tulaga faapena. Tasi la lea o vaega e pei ona ou fai atu, e matua lack ai lava le toatele o nisi o i latou e avea ma taitai. Ae a e silasila atu i le tulaga lea na tupu mai ananei, i le ata lea na ou tago toe avatu i luga, aua o se vaega ua leva ona tea, a o lea na ou tago toe avatu. Matua fiu lava ia taitai o le Itu Agai, tulou, e taumafai e sosofa atu le faaiuga ua aumai e le Fofoga Fetalai. E le maluelue lava le leoleo ua tauto i lana galuega. Remember your duty of care. Na ou matamata atu lava i le taimi lea, pe ono faalava ia tagata ia na avea na o sui komesina, lea ua avea nei ma komesina i le taimi nei. Ia ae sa na o le to, na o le afioga lava ia Lio, lea sa talitali maluina le au o upu e fai i le laei ma le lagimalofie. E na o ia sa talitali maluina le au, o le uiga o lea tala, e na o ia lava sa, ia lea vaai, e le i i ai lava se vevesi. E le i i ai lava se vevesi, na toafimalie lava. O le isi vaega la ou te fia avatua i le mataupu lea, o lea foi la ua fai faaiuga nei, faaiuga sese, ma tigaina ai ma tupe a le atunuu e totogi faaiuga sese e tele ina fai e, aemaise lava le Matagaluega o Leoleo. Ia, aemaise lava Matagaluega o Leoleo. Lea na taua e le Minisita ia Leatinuu. Manatua foi, e le faigofie aua a sese sau faaiuga e fai, oe lea e avea ma taitai, po o se CEO, po o se fa... A sese, na e toe tapena lea o le a toe faasaga atu le tagata na e sese i ai, ma sue oe ma ave le Matagaluega. E le sau la i lau taga, e le sau la i lau taga po o taga a lau personal account ia tupe e totogi ai sue ia. Ae sau mai tupe o tax a le atunuu. Tupe a le atunuu. Faapea e i ai ni tou taga tupe tou te siou ai i mea ia. A tou fia faamaonia lau tala, lea la ua avatua na o le lua. Mai le tele o cases, lea na saunoa i ai le afioga i le Minisita, mai le tele o cases foi ie ua matua alu ai tupe a Samoa, a lea e taumafai e totogi aitalafu. Ae pei e matua taaalo lava ia faauluuluga o Matagaluega, ioe, pei e taaalo i afu ma tupe a le atunuu. Ia lea la o le a fai atu. O lea ua uma foi le case gali, lea na toe faasaga atu ai ia le tamaloa. O tou manatua foi si tama ma lona atalii lea na loka. Lea na loka, ioe, le a ou le taua atu le komesina. O tou manatua le case lena, si tama ma si ona atalii alualu koko. Laitiiti lava le tamaitiiti ae loka, ae ave loka taofia i le falepuipui. A lea na uma lea ua pa, lea ua toe totogi nei le tupe. Ae te iloa le mea malie ai se i fai atu lau tala, o le malie ia. O lea matou te lotu ma le tamaitiiti. Lea matou te alu atu i Niu Sila. Ke iloa oe, o le uiga lena lea e ala ai ona fai atu lau tala lea. E ese lava auala a le Atua. Faamalulu foi ia outou. Ou te le fatua se tala. A e fia mautinoa, fesili mai se isi o lou aiga e matou te lolotu faatasi i le Victory Power Ministry. Matou te lolotu ma le, matou te lolotu ma le, ma le uso o le tama lea o Tuaau. E igoa ia, ia, ia James lea i nei. Tusa lelei foliga. Ioe. A lea foi na matou lolotu, lea ua matou lolotu nei, ma le tamaitiiti lea, lea na loka a o laitiiti ma si ona tama, e, ae faasolitulafono. O lea la ou talatalanoa atu i si vaega lea na lea e auala mai ai le si tamaitiiti lea matou te lolotu. La ua taatiatia pau lava lea o le tamaitiiti faafetai o la e i ai, a o la e la e i ai le seleni la ua uma ona, ioe, totogi ai e le Malo e kava ai faaiuga sese sa fai e le Matagaluega o Leoleo. Ia ma le isi tasi e faalua ai, silia ma le 200,000 ea lea na toe totogi a o Komesina le susuga ia Egan Kyle i le leoleo, ia lau taua ona o le suafa matai, suafa ia Tupai. Lea foi na faamalolo e sese le mafuaaga. Ia, uma loa toe sue e le leoleo lea, toe reinstate, toe faafoi atu le leoleo e faafaigaluega, ae fafa ai ma le 200 ma ona tupu afe e amo i luga i le Matagaluega e totogi agai i le tagata lea. Le a le uiga o le tala ma le faasoa a Asiata? E le ua lava nei mea sese ma faaiuga sese, ioe, ua tou, a o tagata e lelei. E i ai lou talitonuga, o tagata nei, o ni tagata lelei. Ae lualuagia loa ni faaiuga e fai, e lualuagia loa ma fai ma se e tau i ai, oti loa i ina ma le pisinisi. Oti loa i ina. A la lea ua toe fai le faaiuga lea, lea ua faamalolo, tusi atu loa ma le keisi, tusi atu loa ma le loia alii o ma fai atu, na e sese, na e sese. Faaoso le tama, faaoso tou faaiuga, faaoso le faitotoa, aua le faaosoa le faamalama. If you know what I mean. A la la ua talia, la ua talia, koe fai mai, ue, e sao alii. Sa tatau ona faamolu atu, ioe, ioe, tatau ona faamolu atu le faitotoa e le faaosoa le faamalama. A la la ua faasao. Now, na ona ou fai atu faapena. O le mea ea o lea e taaalo, taaalo, a o tupe o tupe a le atunuu o le aufaitotogi lafoga. Yes. Tupe a le atunuu. Na ona ou talanoa ma ou fai atu faapena, ua fia ni faaiuga e sese ona fai. Feoi ai le Komesina, oi le Minisita. Ia, faamata e le o vaega ia e silasila i ai le Minisita. Ou te manatua lava le isi a ma faatalanoaga ma le afioga i le Minisita ia Faualo, ou te manatua lava. O le faatalanoaga lea, o le faatalanoaga na fai i le ofisa lenei. Faatoa uma ona tea le Koviti, ua tatala ia femalagaaiga. E manatua ai e lou loto, taualuga atu ai tatou polokalame, e manatua i lou loto le saunoaga na saunoa ai le afioga i le Minisita, ina ua ou fesiligia, mataupu lava nei pe le, a, ae fai mai lana tala, le saunoaga a le Minisita, se i vagana lava, Asiata, se i vagana lava ua i ai ni vaega ua faaletonu ai le process, ua le ui i process ma auala faapea e fai e le Komesina, then they have something to answer. E i ai la le mea e tatau ona tali mai ai le Minisita pe aisea ua sese ai. I am so looking forward pe tupu le mea lea. Yes. I am so looking forward pe faamata la e answer pe fesili e le afioga i le Minisita o Leoleo, fesili i le Komesina aisea ua sese ai. Leaga o le saunoaga lea a le afioga i le Minisita, e tuu lava le Komesina e run le Matagaluega, run lava e latou. Ae sese loa ni faaiuga ma ni tulaga faapena, oh boy, he's got something to answer. E le o enough la le mea lea e answer. Ia, na ona toe avatu, leaga o le tala a le tusi, o a outou upu e tau amiotonuina ai outou, o a outou upu foi e tausalaina ai outou. Lea ou te avatua leaga o upu na a le tusi, a outou folafola, matou te faalogologo, a outou faalele, matou te matau. a tou polomisi matou te faatalitali. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, yes, o au upu e tau amiotonuina ai oe, o au upu foi, tausalaiga ai. Faamata e le se error lea e ono asi i ai le suesuega. Faamata e le o se error lea. A o ai le itu o le error lea? Why ua fai ai lenei? It looks like a simple mistake to me. Ioe, e le tatau ona sese ai ia se tagata ua matua lelei ni qualifications ma tulaga faapenei. O i ai se isi itu o nei mea. Na ona faapena atu. Faamuta le faasoa, e i ai congratulations i le auala laumua Tumua. Na ou vaai atu i au tama ia na o ese atu i nei i le taitoafitu. Ia, momoli le faamalo i le susuga coach Sului, ia, ma le tatou au. Tamaiti o le laumua o Tumua. Lea ua ou vaai atu ua uu mai e tamaiti le ipu lea a le taitoafitu o le Tepatasi. Ioe. Ia, faamalo ma le faafetai tele ia i tama o le laumua o Tumua, kapiteni foi le susuga Ukofata ma le au au taaalo uma lava. Ia, aemaise foi le afioga i le Peresetene, ia, susuga Dace, ioe, ia Leaso, ia, aemaise foi o le au tama a le laumua o Tumua. Ia, faafetai malo le taaalo, malo foi le saili malo e ui ina le i manuia atu i nei i le fitu, i le ipu autu, a o lea na maua le plate, a o lea ua o atu, sosola mai ma le ipu autu o le fitu a le Tepatasi po o le au malosi mai le matamatagi i Aleipata. Taualuga le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, lafo ifo gavaatele se faaletonu, aemaise foi o le faasoa, ia, e faafoi mai lava i le tatou polokalame. Ia, a o le agaga ma le talitonuga, leaga e sao ai le tala a le Minisita ia Leatinuu, oka oka ni molimau o nei ua toe omai isi ma omai ma isi, a o lenei lava e sau lava le pese, e le lava molimau, e le lava molimau. Ou te iloa e pau lava nei o le case, e iuga uma aega i le aso e oo ai i tai Mulinuu, pei o le gaio mai o i'a o le sami, ioe, ma le tele oneone o le matafaga, le tumu o tagata e o atu e molimau. E una lau ae le case lenei pe a faapea e oo lava i tai i Mulinuu, e una tolu po tolu ao o auai ma faasolo atu i totonu molimau, a lenei lava e alaga mai e le lava ni molimau. Fai atu ai foi, ae ua tatau foi ona faapasi. E uiga o lau tala, aua le gagā, ua tatau ona faagasolo, fai, a le maua, mai e tali e faamasinoga, a le maua, manaia. A ua uma ai foi ma le vevesi ia mea. Taualuga le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Alofa tele lava mo si o tatou atunuu e se ata falemalu ma le taualuga ia le polokalame o le tautai ae le auaunaga a le Blue TV. Soifua ma ia manuia. Let's go now.